update. Wellington's mayor says removing mana whenua voting rights is more unnecessary government provocation. A bill currently before Parliament will be amended to stop unelected council members, such as iwi and under-18s, voting on council committees. It follows the Far North Council increasing its non-elected Māori representation. Andrew Little says Wellington Council's formal agreement with iwi partners works really well. They have representatives on the council and on the committees. They vote on the committees. It's not just the vote, it's the voice they bring with it. An uneven picture for hospitality with a spike in liquidations. Hospitality closures are up 49% year on year, 414 recorded in the past 12 months. In contrast, retail had 219 liquidations. Hospitality NZ CEO Christy Phillips says it's a mixed bag around the country. There's some regions that are doing well, some suburbs that are doing better than others. While there's been some high-profile closures, there's also venues going reasonably well and potentially opening in venues that have closed. BP says it's cooperated with the Commerce Commission investigation of what it calls historical pricing accuracy. The Commission's filing charges under the Fair Trading Act, alleging the petrol station chain didn't give customers everyday rewards discounts with incorrect prices at BP Connect service stations. It says BP's made changes, but it's uncovered another instance where customers allegedly didn't get advertised prices. A warning: record carbon dioxide removal is needed to limit global warming. An Oxford University report finds the world's on track to fall 5 billion tonnes short of the Paris Agreement's CO2 targets. Canterbury Environmental Engineering Professor David Dempsey says we have to remove emissions to achieve net zero. It will be important for offsetting the otherwise harder to shift emissions, things like long-haul air travel. That's news. In sport, All Whites coach Darren Bazley admits they've been dealt a harsh lesson ahead of the Football World Cup. New Zealand have leaked defensively and misfired an attack en route to a dismal 4-0 loss to Haiti in Florida. Bazley admits it's a wake-up call. We haven't conceded 4 goals. We haven't conceded goals like that. Yeah, so it's not good. We've got a World Cup coming. I'd rather beat Iran, but that's no excuse. We came here today to try and win the game. It was an opportunity for players to push themselves forward, and yeah, it's probably not been a good night for a few people. And the Hurricanes have marshalled the troops for their Super Rugby qualifying final against the Brumbies on Friday night. They've brought no less than 10 players back into their starting side, including Geordie Barrett and Duplessis Kirifi. Tala falava o le siufonga le neo Samoa, le Radio Samoa. DJ come down and see what Samoa, watch him sway about. When it's the see what Thomas Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more. Who am I see that? I tell Pity Mike, please I follow. No look for the Uina, but I do am I tell me who am I see that? I tell Pity Mike, please I follow. No look for the Uina.
Sorry
Ja, o falofa ma whaatalofa le tautua le radio Samoa sfuli mai batolu a mo le nei fwoi vanga le fiafi. Wala fwoi le whaafonga tapa i le tātou te le ngata fwoi lea. Ja, o disio i lantou sa whiangai ma la usu i whiau mga nuenga o le nei fwoi i aso lulu. O ngā tō tono le nei vai aso vi i eile lofa malanga le lei o le tua. Ja, i lana pule whaasoa soa i le ola ma le malosi pe o na tātou maua. Le ngata, ja, i whiau mga nuenga pe o na masani ei o nei whanau. I to tonu o tātou whane a onga, ia, o i la tau fui sa ngafa ma le tau seina o nei tamamana tina mātutua to tonu o maota malawa. Whapataina lofa milanga leo le tua, mai atu foi ia, a whiamunga ruenga o le neiva yaso, a mese o le nei yaso lulu, e ui lava foi na ili teimi na lolo wail, tulanga o le tau, pa lasio timunga pio na iei tātou, ia, ai o lo anga le lei mai pia le atu i lau soifua, le ngata fo leo lo ni yole fa wa waili tanto por klame ya male au onanga ale radio Samoa se furulima iva tolu amo manatu le se si vaenga pito silion e tuli mata ia ono ole vai asole nei u fa pena ona fa nga solo ile fa ilungaida ole ono se furma le fante usanga talu na tuto tasil tanto malo Samoa ia pi ona yai sauninga fa pitoa ile asusa Tala lo iai le ngata fo le fa nga solo mai le aso nga fua mana so na fi te bulunga ile so le telo nisio fa fi fianga manisio vaenga pe ona lautongia ia mo le fa ilonga ina ma le tulanga o yele tato sisi nga fua pe ona masani mai ai tato ia to telefuila nisio la toa malanga tu le tato tunu o Samoa le ngata New Zealand nei au Australia America ma so o se atu nu o le nei lanulangi ia pei ona e malanga i Samoa mai moina mamoli mawina le telo fa fifianga mai se ia o le tuto tasi o le tatu malo Samoa pei ona iai fa tasi ai male fa ailonga ino le ngangana Samoa e to tonu le nei atunu pei ona iai ia le kalena i tusanga te tasi le ala wo fa tasi vaenga i e lua ia o le whaelonga ina o le sisinga fu o le tātou tenu, tuto tasi o le tātou tenu, ia whaatasi eila, ia male ngana Samoa ile neiva yaso, ia evi ele lofa malanga le leo le atua, te lo to tele ia ila tau, ia maise lava fo i whaapito e tutonu a onga, ia male whaatapula aina ai, male tulango le ngana Samoa, ia male whaonga ina tutonu le neia tenu. Sa au awai le aso sa ile tulanga pi o nei ia, por kalame a onga ia ma tatala lo ia ilenga ngana Samoa ma o mai tawina le tele o kolisi te tono New Zealand nei pea tasil kolisi mai Wellington o lo fa pena ona a o ina ilenga ngana Samoa ma avea o se mata upu e sue ia ile tulanga o suenga tamaiti i te tono New Zealand nei ia ai o le tulanga pe o nei ia le tele o kolisi te tonu au kilani nei fa maloma fa tai atu i nei fa ia ongoro ngapatia ma le ao o ino le ngana Samoa i te tonu kolisi o mai tawina ia nisio kolisi maurulunga pe ia to lua ia le sa maurulunga le latu fa tinoina ma le ao o ino le ngana Samoa ia o kolisi la le o makoli le mai tawatu ia le taupu le tembile nei ia inisio alo matama whanau o le atunu o loa o ina lenga ngana Samoa whaatase Markolisia Kastone ia po Kauston ili whaitu le lai le West ia matulanga o ngana Samoa matofole ngana Samoa le wa whaatulungaino se tasio mta upe sue i suenga tamaiti tutono le nei atunu ia tele lava anga sa o iaia le tala noa i al prestene po ila tulu whapenao na ngafa malevaenga ai ole mea sili matau i lau whanongolongo o le whaatau ino ngana Samoa i te tonu tele o kolisi i te tonu le tātua tenu peo na iai. Ia, whatasela ma nisio por kalame wha solo ai ia pe ona iei le asu sa ia matulanga peo nei por kalame le aonga ia mole te talalo i o ngana Samoa i te tonu o le tātua tenu nei. Ia, ma le tulanga pe ona iei le nevi aso i whia mga renga malo le ngā lue malo losi tātu se e mailoa ia wane e tātou whaafifianga pe ona i musika mo le manava o ngā luenga ia mai la tōro whapena o na whiangai ma le sifi pō o ele nau e lungo la wala whai le mū lau sa manatu nei pisi lungo le tātou wala nei teimi ia mo mia la mawhoi lau sa le mū pe ona ia luas fulvau minute ua te ali tūla e ono
gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutonga sa o te maitai. Mo le sila fia atili, asiasi le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fo mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. A whai ua mūlau pa anunu, manatua. Tia ai ila lapisi e la fo iai mea ai. Ai le o le pini lapisi maasan. Langa i le ai masivaenga o mea ai mauna lapisi. E wha ama umaua. Tama ki Turiki, all together, Auckland. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umi ai sau fale motu le lumana ai. A whai fo i sau fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga ai le equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te ai le whaa. O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le polo kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu wa yaso taitasi, se fulu e te ai le whaa. Hey, hey! Oh! La watu la male tanto temi le wanti lua sifuloro minute le tutona ta leo le tula fitu fama mo ta le tula fitu ia ona se me fo le tanto po club mo te fa salawino tanto tala mai Samoa pe fa pena misi mai te oi le ta le valu le ta na leila ia le ngata fo le tula sifulma le lua le woli ia au le temi mulmuli mo e pe antali tula fitu le nei fo vanga la fiafi tanto se mai se vainga se riponti lungo le tanto wala pe fa pena te mafuta mai lungo le awala tu taula telo fe amngalwenga sa e fe ngai le nei aso ma no le nganu due ma no le fa ma no losi pe ona yai ta ona le ilale sa por loka fa solo ato le tanto wala e lombalanga tu talu male va lele a fa pe se tu ai le ngalwenga na le la i o mafu angale na sa por loka le tanto wala ole a feko ai o le tatou pasi faatasi fo ma le taavale masalo lau tilo le taavale leo se taavale rent ia po se taavale rento ia pe ona iai ia le faalavelave lea tau taavale ana leila I lou malanga le male vaalele faamamoela I le afiafi lenei e loo iai se faalavelave tau taavale ao e malanga I lo maota ma lou lau au mae au feau magaluega ao lau titilo atu faisi poloka o le tatou auala lenei afiafi so se vaenga lava foi lo fa pena na e wia ia I lo malanga ati lo motam lo lawa tanto fa nga solo ma matamale mala valele ola ngai mala valele fa sipolo kala titi ia ma fa saunde ia matou I manukau le ngata fo le lo nga I manroa fa nga solo kuitaka nini o vaenga le na le fa ilo mai e o se mu mela mo lilia e pisi lava ina itaka nini male vaenga le o pampakura ia fia fiuma ia le ngata fo lea o le anga I atu I lungo le maleva lele pe afa peo na te malanga I lo mota ma lo nawa feo lolo le watu ai o le sau faisi poloka I le teimi le nei I lungo lava le tanto motorway sa anga I atu maleva lele ia manisi na vaenga ma alfa tuna ia ma one hanga ia o solonga le le feo inga le tava le teimi le nei o solonga le le poloka ai le poloka tele o laimingo ia le tanto traffic le teimi le nei ia ma tulanga pe ona yele Southern Motorways ia masano ai oso mai na la fo ie sekile vaenga le na ia le ngata fo le State Highway tasi ia po local vaenga le na pe fa pena tu ia mai vaenga le na ile nei fo ia fiafi off ram at Mount Wellington le tanto soantu le situla Mount Wellington fa solo tina Shiva Park le ngata fo ile TI Penrose ia fa nga solo mai o le poloka fo ile na ia tu vaenga le na lungo le tanto wala lo papa solo nga le se poloka pe ona ia na solo nga le tanto fo inga na lungo wala lo papa ia ma le fa nga solo tu fa tuna remwera le ngata fo le on offshore ia pe ona ia le nei vaenga le fiafi nisi vanga pe ona failo mai ia na matele la fo ina langi le ngata fo ile lo solo nga le tanto fo inga na ole poloka lava foi na ua manava mtu taula le telo fe am ngaluenga ia lava lo on sai ia ma fa utau te lungo le awala ia ni te wa faina lo sa ia a ole wa ma he foi ma na ia ni yaso wa mai ai fe am ngaluenga pe ona yeli tanto tino mai nga masani fotuanga masani mo oe fai le mu lo sa le ngata foi lea mai lo fusi pa o lo telefoni pe pa lo ta vale po le lei ia ole tanto kolosi ma tanto moli ia ma le vanga foi le
awala ia ina ia e loa leima vaenga na langai e tele ina a whainai tātou. Ia speak cameras fo i lungo awala le ngata fo i leo rai foanga tutu i au tafa ia ma ngai vengi fo i e a ia nei vaenga nei whaaleango i e tātou ia au speak cameras mea nai ni te whaina ia ma mawe sau sala au e anga e tulo mota muna ulawa. Tulanga lana reporti mai lungo le tātou wala ni ia fiafi ia pe whapeo nea te maua maima e fia moe lungo la wala ia solonga lelei vanga nani sio vaenga lo whapinano whanga solonga whalelei o awala ia ai olo solonga lelei le telo vaenga le tātou tiru. Patalo fatu se uso yang fafawina tanielu lungo le tanto Facebook page le vau polo pauli yo lunga po tano fauso fa tel fantasi mai ile nei fo vanga na fiafia me se ole nete mafuta mai ile tanto proclame male tutua ala radio Samoa Fulima Iva Tolu Amo. Sai pielo sei o se tua ile basani Abea oe mamita mitanga ilo uananga ya Samoana E pele oe ia seau Male manawa na ya whanawau Sai pipi e o te te umaru o ilo ufatu O fea lava o te aluai E tu pea lava mava ai Na tua pela va oilo uloto se tau ma faina vai vai o te popo e po ine isala sa utu ma sa urangana ai o te fa amoe moi o oile ma tua faitama o te ni mitala vasai ilo inoa Se tau ave oe waolo upa asino manga Si one pae pae Malogu vai e pei ole aisa Ae pa a paulo ele maunga ole atua Sao male ang sa sofa susu alema oku alo ba apisu ang amau soli ina maliu na yele pale pitu lo petala inga tatau fainga fa ape ale pale upolo sale muli anga elenga lo lava ileanga Sai ilo inoa Oh, se tau ave oe waolo upa asino manga Si one pae pae Malogu vai e pei ole aisa Ae pa a paulo ele maunga ole atua Matata Ia wha amanuia lea tuoto mamana O te mimita lava sai pipilo imoa O te tau ave oe waolo upa asino manga Si o one pae pae Malo vai e pei ole ai
aisa Ai wha paolo ele maunga o le atua O te imita lava sai I lo ingoa O te tau ave oe o waolo upa asino manga Si o one pae pae Malo vai e pei ole aisa Ai wha paolo ele maunga o le atua Ai wha paolo ele maunga o le atua Elena nai whawhiwhianga mō tātou le nei whaiwanga le whiawhina o te sumal whamidu te le tuana tālo leo le tū lai fitu. Ia peono tau le taimi wa sola tāle fitu o le tue whaasalawina. Ia o tātou tala mai Samoa pe o na whaafonga i ele tātou tinu. I le nei whaiwanga le whiawhi. Ia male tau tua pe o na masani manatu na o whaisau ngā se sengo le nei a whiawhi malulu. Ia mai la tau lo whapena o na manawa whea mobile leisi se kuka. O le mea ngai maua pea leisi se o kā koe ngufur whare. Ia e manawa mai tātou koe paku kā koe kā koe kuka. Ia kako oso le mea whaingo fia o le alai sa ma le kama whorero tai o. O ma le whiawhi. He pupula I launga ngana usu pese maosana. Ua o mai lau wha aula
Samoa lale ua tata mai I le leitio So le sunga e toia ina loma tua se tatou o Aua le whātua ia e whai mai lau toninga Savali whalusi mai o le tino puta Savali whalusi mai o le tino puta Se tūlai mai o elena e te toto maualunga Tope tope mai o elena e te mai suka Tātou sawa wali toa tele tele langa mai O sol le lava o Sophia ai O sol le lava o Sophia ai Ma pēr lava nai papalangi Ma lātou pāle koleni Tu mama ina e tamaiti o le kokonati Ta vale nei masola E la ala ala matau ta Ai o le popo mamo mai le tua mata Se tūlai mai o elena e te toto maualunga Tope tope mai o elena e te mai suka Tātou sawa wali toa tele tele langa mai O sol le lava o Sophia ai Sol le lava o Sophia ai
o se whamalo le tau longo longo le au eva ua tai mua atu le tātou solo so miti afu e te mauai le ofisa e tau ngofie se pulu lima tala e tau ngofie se pulu lima tala a mulo loto sau nei lo ai whatai tai Savali le mu, savali tele vave ma fa nati nati Ma le savali nga ua fa solato Ai sau moli, ai leo se vai moa Ai sau moli, ai leo se vai moa Ma pela vanai pa palangi, ma lato pa le koleni Tu mama ina e tamaiti o le kokonati Ta'avale nei masola E la ala ala watau iuta Ai o le popo mamua mai le fua mata A mulo loto sau nei lo ai whatai tai Savali le mu, savali tele vave ma wha nati nati Uma le savali nga ua wha solato Ai sau moli, ai leo se vai moa Ai sau moli, ai leo se vai moa Tatou sawa vali manuele yo mai oni mai If you can do, doctor said no tonga fiti Come and join to walking Samoa Make you happy and a ta-ta Make you happy and a ta-ta Tatou sawa vali manuele yo mai oni mai If you can do, doctor said no tonga fiti Come and join to walking Samoa Make you happy and a ta-ta Make you happy and a ta-ta Ma pela vanai pa palangi Ma lato pa le koleni Tu mama ina e tamaiti o le kokonati Ta'avale nei masola E la ala ala watau iuta Ai o le popo mamua mai le fua mata Tatou sawa vali manuele yo mai oni mai If you can do, doctor said no tonga fiti Come and join to walking Samoa Make you happy and a ta-ta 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 Atalo fatu ya fetai ya i tupai fautua li i talataina ya banisio fatunga mo tātou le nia whiawhi marasunga ya vaiangi sua o le mena maua o pea whaapete tō anga e te savali ma e tō anga e te whaamalustino iyo lusilani au paunga fōlele se lima pe ono ia onga maua i leo lo whiawhia iyo tō anga la te savali whamailo vaiangi sua make you happy ia mai ata ia whaasoro ato langa whainga uko o whilau pea Nga fwe ngau koe o whilau suki fo i lele nga masangi nga ofu aku kai el mangawa. Talo minu te tale tula fitu. Whaatasio, whaingata Whaagalo nei mawhauwhaunga pe aisea Lea lofana vea lea mata ua whaavae Ao nei ua vea mateo ua mamae Ama vai o timunga ua langi lelei Te aese le pongisa Nai ua mea uma Oni aso alelei O aso ua masei Fai le tonu e iloa i le moni
sun gon' shine. Hold your head, better days in time. Even when it feels like you're losing your way, just breathe, it'll all be okay. I'm a Munga, Munga. Uwalangi lele, te aisele pongisa, ilo mea uma, aso alele, oh aso ua mase, lo aile moni, oh lo alofa. Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. E whatalofo e lo tātou utunu, usimaya lau whaafonga. O le tasi ai ua atu lasi le tafe mai peo le anga le leo le malo au Satalia. E ala i fesoa soani le wha le leo au nanga ese o le tātou malo. Ai mai se le au nanga wha le soifua malo loina. A wale soifua le leo o tātou tangata. Au iai Samoa le tamai ta i kova na siri o Satalia. Ono le vala ulia o sauninga o le whaamna tuina o le tuto tasi le nei masina. O se avano le lei lea e le ngata ua whenua i atua i tai o le malo. Ai ua ia tau au ai fo i ma se tasi o foa i alo na malo. O masini o veso ta inga wha teknolosi mo le wha le leia. O le au nanga mta ngā luenga o le soifua malo loina. O lea foa ia tūsalo na tau atoa ma le wha se lau lima se fuluafe tā la Samoa. Po le lua se lau ono se fuluafe tupe au se talia. O ia masini wa awhiai kompiuta la iti e mawhai anu whi awea i po laptops. Wha pēr masini e whaiai kopi o pepa o wha mtalanga SS. Tau le au nanga le mtanga luenga. Ma ua whai loa i ele minstale soifua malo loina le talia ina o lea foa ai. O se whai longa lea o le loloto so tanga vā la lata. O whainga paanga au se talia ma le malo Samoa. O se so tanga fo i e peo na whaali ele minsta ua tere tau sanga o wha au pea. Le anga le lei o lea malo. E peo na si le fia lea songa fua na te talai nisi o ngā luenga. O lo o feso soni ai fo i lea malo. O le ofisa fau lea o le fono au au faitu la fono. Ma le wha paolonga ua fausia i ruma maota o le maota fono. O le pāle mene i mulinu u lea na wha atupe fo i Australia. Ma o le tau o ia ngā luenga e ono se furu ono miliona tala Samoa. Wa wha i doa i le ofisa o lea malo i a pia. O lea fo a i pe a wha o popo i ei maisi vesoa swani. I le au nanga o masini wha o na pone i e wha o ngā ai vesoa ta inga wha teknolosi. Mo le mta ngā luenga le soifua malo loina. Wa mau ai le tau atoa e fitu miliona. Lima se lau wafe tala Samoa. O le whaaloalo maualunga le malo e ala i pine ma wha ilonga tau aloa. Wa amana i aile tautua ma le sao nisi o le atunu ua ilonga au nanga na ngā lulu e ai. I to tonu o le malo ma le atunu. E tolu sifu tolu i lantou o whae i aile a whaaloalo le malo. Ma o se tasi o sao ninga tāua. I le porokalame o le whaamna tuina. O le ono sifu whātau sanga o le tātou tuto tasi. O lea fo i whaaloalo ua whae e atu le wha ilonga maualunga. O le kolusi o mali atoa ma le pine tau aloa maualunga o le polo inga o Samoa. Inisi o tupu mai e o tamali i fo i ma to launga i longa le atunuu. I lātou o wha i langi le fo launga. Ai sa loto lo toi i tau mawhainga uma. Mo le fia maua se malo tuto tasi e pūlea lava e tangata o Samoa. O le wha i longa tau aloa maualunga o le mali atoa cross. Wa wha e atu le fionga le tama ainga na masoi le mau. Le fionga i atu puata masese le alofi le tolu. Masa talia ina lea wha i longa tau aloa. E le tama ainga le fionga atu i atua tupuata masese efi. O wha i longa mapine tau aloa na tau au le tolu o filifilia. O le kolusi o mali atoa, polo inga siria Samoa. O le pine le ao le malo mo le tautua, polo inga le ao le malo mo le tautua. Polo inga Samoa tu langa mua. Polo inga whapaanga Samoa. Polo inga mo ngā luenga māoa e ma le tau le leia.
ofisa o le polo i ngā Samoa, ma le sui o le polo i ngā Samoa. O nisi o whae iai lea wha alo alo o whai aonga, o wha whengainga, loia o tangata tā alo, fo mai, ta mai te isa, ma se tasi sa avea ma peilate le company va lele a Samoa. I le wha solonga le tau oina o ia wha i longa ma pine tau o loa e peo na wha laua i tele mai, i awala o wha asara launga le malo. O le wha i longa pito mawalunga le koluse a mali atoa, o tu ina atu lea le fionga i atu pua ta masese lea lofi le tolu. O le polo i ngasili a Samoa, o tu ina atu le tofa namu lau ulu lau waki ma moe. Polo i ngā Samoa, tu langa mua mua, o tu ina atu le fionga mata afa Yosefo, i inga pisa, le mamea tu le tufunga ro pati moria, ma le fionga patu tia vasu e fale fatu sa polu. O le polo inga whapa a ngā Samoa, o tu ina atu le fionga to oa salamasina tamato malia toa. O le fionga ia honorable le tangaloa leota tama sa wa fatu Dr. Peter Polala Inima, o le fionga honorable Misa Telefoni Retzlav, a fionga honorable le upepe to le fua a pulu fafisi, a fionga honorable to le fua i vale lei fale moe lei ataua, ma le sunga ia Reverend Aisoli Yuli. O le polo inga mo ngā luenga maua e ma le tau le leia, o tu ina atu le fionga i le tama i te isa, ia Sister Malia Tolotea. O whapea fo i le sunga le a tau le sa lea ana Dr. Lancelot Eves, o le sunga papali i me mea langa e lua Dr. Samuel Upetaya, le fionga afu masanga waafu suanga telesia alipia, o tofa tavana na mula ulu waafuti tavana, afu atanga faumuina to o le tai David Tua, o Chai Opetaya. O le pine le ofisa o le polo inga Samoa, o tu inatu le fionga ia anae lupe matasila lima Arthur John anae. Le fionga i inga sauni Ioane Kuresa, o le sunga le apostolo ia Viliamu Mafoe, o pasta la imoana Willy Papu. Ma le fionga tuala tama le langi Karanita Loveni Enari. O le sui o le polo inga Samoa, o le fionga ia honorable luanga lau leva ula kamu. O le sunga le whawhengainga ia Reverend Tavita Roma, o le sunga papali i Montgomery Richard Beetham Senior, o le fionga ia tofilau tapua i Soti Mapu, o le fionga ia Savaia la auli Sir Michael Nico Jones, o le pine o le polo inga lea o le malo mo le tautua, o tu inatu le fionga ai o lupotea John Roach, o le sunga ia sauni maa pasi welingi sauni, o le sunga papali i to i vao Paul Beres, ma le sunga ia tautai toko tawhaiono. O iei le fuafuanga le malo le ata ilua tausanga mawhaia lea wha alo alo, e amana i ai tautua i longa ese a tangata nuu o Samoa. O sa o loto le tau le o lo faifo petelo, o le wha maonia soli tu la fono le ngoi ma le tele pe fale na mori ai. Ina o wha maonia le wha msinonga, e iei le lape i alo le tu la fono sa wha tino ai, le ngā luenga ni ali leo leo se to lua, i la ua ia nā ngā i esu e le soli tu la fono i whansi to uta, ia o ke topo le tausanga le te nei lua o lua lima. O lea lape, o le muri wha ailoa le tau le lea na molia o na ai a te tau, e le whai aisa na wha mtalanga i leo leo, ma le fiso tai o sana lo ia e whea ngai matape na ngā uma, se ia o i le wha masinonga. Na tau tino lo whaifo i leo leo, o ia na whaia le soli tu la fono, o le uru fale wha malosi i le fale o se ainga, ma to e se aini mea to tino e tūsaro lātu tau a whai, ma le ono afe tolu se lau tā la. O lea tau tino ngā o a ngai leo leo ma le ua tua i e le ofisio leo leo i whaleolo. Sa tusi tusia ma tu ina atu loa e seini ai, le tau le lea na molia. Na whaia lea ngā i o inga i se taimi o le tai au wala te le sfururua i leo auni. Ai o ane lea fiafi ua te ale lima, a e whato a wha ai loa e leo leo i alo whaifo, o nā i a te tau wha le tū la fono. O loo wha i loa fo i wha mau maunga le nei mata upu, na suia le wha amtalanga le na molia i lo na wha i loa le i le wha msinonga. Na mafua ona ioe, ona sa wha malo sia le whaia o lana tau tinonga e leo leo. Talua ia tūlanga uma, o whaia i le wha i unga le fionga le wha msinosiri, e solo ia moria nga uma a leo leo. O suenga wha ngā solo leo leo e peo na sa i di aini so tanga i Samoa, i le wha lavelave o lo tua i aini i te lavoa le atinu i Vietnam,
E luas fultolu tau sanga le matua o se ali te lavou mai Asia. O loo whaasala lau nei e leo le nata. I le fia maua I moa lātou suenga. O le swafa o lea tangata o Matthew Han Thien Nguyen e leo whailo ine leo po feso nā tuno. Ai o le tālo sanga malu le malo I o tātou tangata I Samoa. Ia longo atu so o se whaamtalanga e fesoa soni ai I le fia maua o lea li I te lavou. O loo whautua ina fo I lea tunuu, aua nei tau mawhai e whaafeilo a I lea tangata, a e longo saa o se ofisa o leo o la talatane. E to tasi le tangata o tau fia I su ngā leo, o se ali e iai o na so o tanga I le pisinisi o le una lei car rental, le ana tau fia mai ni malai wa lele I whaleolo, I le vavao le so tofi o mawai, a o sauni lea tangata e tu ua Samoa mo New Zealand. Tala I o le nei aso, soifua. Pui pui lo a inga I le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu. A whai ngono li mau tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po o maua foiso o alo I singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fua lo tui ar fulu. Tanga iane I le upenga te whai langi. Book myvaccine.health.nz. E vave to e whai ngō fie. Mo whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. Po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le puipuia na I loa le tonga fitia. Whai nei loa lau tui ar fulu. Tā lova Samoa, wa ule nei o kāsputi alu, a wale suia le ngila ua ule kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo. Radio Samoa, Vevela a. Na ua whaafonga le tātou tunu le te whaasalawina o tātou tala mai Samoa, pe ona whaafonga le nevanga le fiafi. Saunia mawhonga natu le tō whautanga vai a tipi utanga vai o le sui o Radio Samoa. Olo o tautua mga lua mali tātou tunu o Samoa. Tu whaatasia tātou tala, ia, o wale whaafonga mai le asonga fua se ia pa ia lona aso whareile o vai aso te itasi. Whaafonga le tātou tunu tulanga te whaamisinonga ua solo fua ai le case, a se tasi ia o li ilea Samoa lia I le ngoi. Ma ave e sea mea tō tino anisio a inga tustalo na tau mo le ono afe tā la. Ia o le ono afe tā la I Samoa le o se tupela ititi o le tupetele. A le la o sauli unga le whaamasinonga. Tālu ai ono o le whaatamala. O a li leo e tō lua le sa whaia le keis lea. Ma ua le leo le whai o le lalu I poti. O le mafua anga le na. Le ua solo fuai le keis e ui. O no la fo ye loa le fa masino sa soli le le tu la forongoi ia au le la ia ua solo fua ile na fa masino ngatalu ai o le fa tamalo ali le to lua pe ona fa ia le reporti ia ale le sa o so fa ia se fale o se ainga tale pe fale marngoi ma ave ese nai ia mea to tino e tu salo na tau mo le ono afeta la ia ona I vanga le na pe ona ia a ia la se fesili vanga le ai fa fela me to tino le ainga le sanga o ia le si vaenga o le sa tino le li le o ia sa ngoia le falo le ainga ai o le vaenga le o tu lai mai ono le faia leo ma le fainga le report ia leo tu langa le na le sa wili ungol fa masinonga solo fua ia e unoa ma se fa salanga o ma su ia ma vaenga pe ona ia e fa to ata ia le fiafi ia po le lima po te o le lima te whaalongo e tātou tala whātua a whaiela wuri ia I rankalinga mōlia iona ai a tatau. Ia kua ia ngā mea o le ia tatau e kusau makako e kofu makako mai a tatau. Ai ole whaatinonga o ngaruenga a le wuri ia tō rua. O kere ka ua la le marutelo le matanga ruenga. Le anga I le whaia umanga e le au whangaruenga leo le keisi le. E tō rua le wuri ia na. Ia, le ala sa wilo ma le whamatalanga solo fua le nā ngā o inga e le ai se whaasalanga. E au noa mase whaasalanga. Rono wingala, e peisi le whai unga le whamsino. I tūlanga ripoti e watu e leo. A le leia la le whainga o le lipoki e leo. E ono iai se whaasalanga e tū tangata sa solia le tū la whono. Ai a le lei foi la le tapenanga o ripoti a leo. Wa kele la keisi o whapena o na solo fua, ma tolo. E ma fua mai I le lei. Ia o le whatino ino ngaruenga nise malo.
ia pe ona fitai i malvaanga le na ile nei ia fiafi. Ia tulanga lana pe ona failo mai ia wala foi whaafunga mai le tātou tinu le nei vanga la fiafi ia ma meolo tupu i lau whanua o le tātou tinu se ia le tātou valu le asua tai au o le ama whai ona te maua i seisi ona whapaponga ia o meolo tupu i lau whanua o le tātou tinu i le nei fo i vai aso. Se mai le tātou proklame se vainga li talo le tau le ngata whanau le ngata i whalo le tātou tinu ma le kalena le whainga whaiva report ia malo fisa vai tau i au kilani. I leo sola vai e whaamawina se furu mara lima te kirilo na malu pe o ni ei le malulu mo tātou le nei a fiafi ia male nei foi o ngā totono le vai aso. Se furu mara iwa lo na mawhanwhana pe o ni ei palasi le timunga mo tātou mai lava le tai au a fia se tasi o vaenga o le atunu i la wauli ia manisi o vaenga tutua oi i le palasi le timunga pe o ni ei le nei aso. Tulanga foi na le tau mo tātou le aso a tai au palasi lo na malulu le sifuru mara lima te kiri i le luasu mara tasi lo na mawhanwhana pe o ni ei. Le ato uru vavasolaine timunga whaatasi e manei savili o le a fie fo le tulanga le tau mo tātou le aso a tai au. Whanga solo tu le aso wharoi le palasi le tātou malulu le sifuru mara lua te kiri sifuru mara valu lo na mawhanwhana langi le leini sio vaenga pe tai whaamawina ia i le palasi o timunga i nisio vaenga pe o nei le tana le tau mo tātou le nei fo i vai aso. Sauni sa whenga malanga mo le tātou tinu o Samoa le nei fo i a fiafi lua se furu ma le valu tikiri lo na mawhanwhana po lo na vevela le upalasi mai le vevela lua su ma le valu tikiri mo le tātou tinu o Samoa lua se furu ma le lima lo na malu pi o na iai langi le leile tano le tau pitai ma tele lava fo i na palasi timunga le tātou tinu i le telo taimi ia o le whailo mai lai titi lava sin taimi whapena na mawesina masele ia o le tulanga na pe o na iele tano le tau mo le tātou tinu o Samoa pe a whapea e te sauni e te whaimalanga mo Samoa i le nei fo i vai aso. Tulanga le whainga whaiva mo le tātou tenu le ngata whalo le ngata i whalo au kilani a whatonu le tu la fitu le taeona le ilana sua me le ngata i whale mo au kilani. Se fulu fitu minute le tu la valu i le poa na nei lo whapendano tu e mau malia tu le ngata i whale mo au kilani le nei fo i vanga le fiafi. Whanga solo me le ngata i whale o ne hanga whamawina lusu mo le tasi minute te le tu la sifurma le lua i le valuanga le po na pe mai le ngata i whale sua ana le la leono minute ta le tasi la wauli. O ngata i whale mo manto nei manukau le whamawina i le valu minute te asifurma le lua i la wauli na sua mai le ngata i whale mau mani atu lua sifurma le tolu minute te asifurma le lua i le po nanei. Mana no whanga whaaseenga, mumi mai piti le whamawina sumra 5 minute te asifurma le lua i le vaveona pe mai le ngata i whale sua ana le la i le lua sifurona minute tala i tulai tasi i le awauli. Kalena le whainga whaiva le ne fo i a vaiaso, langi le leile so, le aso a tai au, whiololo le aso wharaile. Ea ma le whaiunga le vaiaso tātou wanga i atu ai, ia langi leili ngata i whale se ia pa ia le aso lua o le vaiaso a sau. Tala nao le tau man ngata i whalo le tātou tenu, kalena le whainga whaiva, report ia mai le ofisa wa ai tau i au kilani whaanga solo i au fufuanga mo le nei fo i vaiaso. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o ala ngā upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O ala ngā upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. O le la au malona o ngā. Ina ua tonu o le asii au ana whanua i lea ea i sifo. O na fili lea o le la au tau o le tamaita. E whala au mai tofu malona winga. O le uli masao, o le foe lea na uli mai ai le limu tau. Ia, po o le vaatau na whanua. O le tāwhesila whai o lono winga a tau le taua ia whea vāvatai. O le whauri uri tō, o le la au e winga whapea e tau lava le taua se ia maua le manu malo e le toi foi. O le whaamate ngā tau, o le la au lea e vavalo, e whailoa e le la au le ia na whanua, mea o le atutupu.
O upu whaailoa mai ai e tofu lava le tangata malona tofinga. E le ai se taofia ia I lau ngā ruenga. Awa o le la au malona winga, ai nā o se whautuanga, ia whai wha maoni, ai le nā o na whaataunu. O le la au malona o ngā, manuia lau whaasau. Eva mai pea I the radio, kasi lima I wakolu a mo. Au ngā tele sunga mo,
Fianga mai le old champagne pe ona yesu soya penani ya patasi foi malu soya saya Frank ya amesele tamai tonga ya mele naulino manisi na la to fa fianga mota to le nei foi vanga la fia fitawulunga to le tua ale to fa asiava Antonio tupe amalitanto por clame ya ole maufa sa momoni pe ona yele nei vanga la fia male nei foi vayaso ya male tua le radio Samoa se furlima iva tolu amo. Ina ua luas furman valu minute le to na talo leo le tu la evalu ya malitanto por clame le nei vanga la fiafi fatano fatu sina leo lunga le tanto YouTube channel manor se furman we fa tele fantasy mai Wa mawhai nei o na whaata want to top up ale Digicel I lunga o le upenga ta wha ilangi ale ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo exe leni I le MyCash ale Digicel I Samoa, tonga fiti mawaru atu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo i o na e listalai. Asisiane I le ClickX.com e lafo ai sau top up ale Digicel. Pe lafo ai fo I sau tupe I le MyCash ale Digicel Samoa, tonga fiti mawaru atu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi 5 tolu tolu fafa. Olua tasi 5 tolu tolu fafa. Avia maua sosa Omega ka Iana lowi moa Omega ka Sagale tau mofie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisi le Omega ka Sauia e show I le siva gogo O le mau I lava lena O le au talavo Fai mai lava lato E mana o I le show Saulo ala ia Le matu ai so Siva mai siva I le manaia Alo ia o fai va o mali E mai le musica Si o tino e va vai E se le mata ina I au tano no mea Ua leo le lea Au ele au laiti So mai ai le tuisi Milo lautino masi ova e pei e sisi Alu I lalo e alu I luga e alu I lalo pei se matavili Feliu liu ai solo Pei se alu o le maligi Siva mai siva I le manaia Alo ia o fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai E se le mata ina I au tana no mea Ua leo le lea Se lo fomi Pe si vale uosi E la ala a fa sipa solo pe e fai ma oli Fusi ma o lau paga e fa a fesa gai fogi Oia ole au kuoli Wa pe oni temoni Se mai loa I lau si va Samoa Oli fa atau salamaya mai sau noa I lau taga no me alo sei fai malawi toa Lau mata ata ua toa Siva mai siva I le manaia Alo ia o fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai E se le mata ina I o tanga
Fianga le na mo tātou ile nei foi vanga la fiafina wa talus mo tol minuta le totona talo le tula valu ya male tanto por club me musika so fifiloi mo le manava ngaruenga ya ele ngata fo le o ele sa e fianga ima le kuka tau telefo ia la fo mata fa yo mo ia ngai ki kuka mai kausami ai le se me o ya o le mesi le manga va kula nga lulue mo vela mele kuka pe ona masani la tutua ia so taitasi panga solo tanta musica le nei fo ia fiafi Oh
Ole si fonga matango file na ole mato ai kalesia mai papa loloa ile nei fu vanga le fiafi mo tatu ile sila fie me ku ai papa loloa o ina I papauta ia ile faaitu le ile kolisi mawalunga ale matua onga o papauta ia peila o ina le ia ile tatu ai kalesia le ole fakasa ia malato fa fianga le na pe ona iai le nei vanga le fiafi se fulu valu minuti ona tale o le tule valuine tatu fa silsilanga le tulu mai ia ona fanga solo le tatu por kilometro mai lo iai ia se isia ke ku polali se tatu por kilometro so ile nei fu vanga le fiafi Tanto fa silsilanga le utanu mai tau ia mo le tanto por kalame awani ngalo saulo mingo le tusio le songa fa tasi ai male lolo mingo le va filifili e mawai fa lupenga o Samoa sifo tutuila mamanua o nisio tala tu o Samoa wala nga upo le mata fa yo le matai le faingo fa la vlave e pe yo le fa poiponga maliu le osio singo ainga fe sila fa ingo polo si fa alo fa la ngingo le kalesia ma le telo le ngangana whanolonga. Fitus fulu tana le tau na le ofisa level radio Samoa i le tolu pā tolu ono Hopewell Avenue I Manukau e mawai mo nisi wha matalanga pala au le luono lua ta silima I vatolu luono lua ta silima I vatolu pe tanga iane i le shop radio Samoa dau kodo.nz te whai mai eisau oka o a tātou a tusil nā pe a e mana o mia. A fio anga pu a savai ano foia fale mua fale va ai ma fale seu o ti ama walulunga ona fa pea le upu se walilingo le fonga tia ua pau le tua vao ma fua malu ua tangata loa loa le vao filifili ma le asasa ngata ona o matou fatu lou le Samoa yo pa ia sau ngata o le ale o iaiso matou leo tulou na lava ai fa sina tonu le nei fa sila silanga I suli uma o alo matama whanau le fio anga pua ai savai, o lo alala ma papa a au I au kilani nei ma so o se tase fia tongi sana maa. A walawa le wha moe o le toe fausiei no le malu ta pua I le whaka sai to tonu, o le tato nuu. O le a whaia le whailoa inga I Otara Art Center, a so tolu se fulua mei lua o luono, I le tau le tasi la woli se ia pa ia le tula lima. E mana o mialo awai mai tātou suala o pule ma wha soai. Lima se fulu tāna le restala, mana tua mai sau la fonga ua le tau amataino le nei wha moe. I le awa ma le wha anole tele. Wha moe le auli atu le na aso tupoina. Tātou whelo iai le lofa ono tātou matai. Wha whetai sa ni el whelo tusi ma le laulau le maftanga. O alo matama whanau a popua. Le tātou wha sila silanga le na. Ile nei fui vanga le fiafi. Leise tatu wha silanga I tu malo si umu. Whaantulo watu Samoa le au mamala. Whaantulo fo ipa ia o le tala le lei au kilani nei. Tulo na lava. Au sina vala au whaaloalo whaapitoa mo le nei tu malo si umu. Paolo mangafa maso se tase tau mai le nei nuu. O le pa ia sa tatu fono mo le tusi. Na talo sanga maiele ka le sia Iopiha Worship Center isi umu lava mo se fesoa soani tau seleni. Ua loa lea wha moe. Ua lama whai wina le ngā ruenga o le moto le atua. O le whaife au tiu lama maunga tai mai vaie. Pa ia lava lea I tama le fale ia te o matuia. Le matua mo suali I sa fuyane ma fale ata. Lau feta lainga lutu fale tua afi le lei. Sui whaatau whaife au feso soani. Mano yoelu fata si manu, fale tua muli a uma, tupu lai tu, I tu la. O le lupe whaalele uma, ia e tolu a si umu. O le tu la wha I le aso toa nei, tolu sfulu, sole. Le wowa I akua. Mahai arka kou whaasi silanga le. Salo wa mai ia le fontanga le. Ya mai le afio anga o si umu. Pei ona iai ia
le nei fu vanga le fiafi ia ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo ma le tanto proclame pe ona iai. Ea, le lei, ona e tātou whaasi silang se koe sairia kurvanga le pe e se si whaasi silanga mo tātou le nei a fiafi ona tātou whanga solo lea pe ona iele tautua a le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo ia ma le tātou porkalame o le nei fo ia fiafi o lona solulu ia a o whianga i le tātou tenu manisi o malo longa ina ua mai a le telo whi au ngaluenga ia pe ona ngā pāti ai tātou. Le si vaenga lea se yo sia kia ku le tūle pe yeni tātou whaasi silanga le tūle ale ai ia no winga na paula nane tātou whaasi silanga le utenu mai e tau ele nei fu vanga le fiafia mo le si la fia a le tātou tenu ule nei fo ia fiafi ia le lei paula nane tātou whaasi silanga le utenu mai e tau le nei a fiafi ma le tautua a le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo nisi vanga te fia maramla mai mana ia lo vala mai e le lua na lua ta silima iwa tolu lua na lua ta silima iwa tolu. Tolo iwa tautu le penisula mai molino le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungia ia umasia o passa vali vali le passina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se i fai mafia fianga ie mama atene mataba olo sisi vai ma pepese matata lato tulele a umae mane ilano ole niu na o umasi a ukele nofo ifama pei Taulanga o Samoa ai mana tua pea o polu o le ingole o su o motu ele mafai hanga o nangalo le tafe mali o vai singano o nofo ai tine matama yunga lona awala lau papa le pasina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se i vai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai ma pepese matata lato tulele a umae mane ilano ole niu na o umasi a ukele
Berina ole Pasifika e fai mamita mitanga ya ita wafa apea ona lawiloa ile lalo langi atoa walai ona to atele le au mai mo ia Samoa le masina se I esusulu ia Samoa lo waturu se I vai mafia fianga ie banga atele matava olo osisiva hai mapepese matata la tokulele a omae mane ilano ole niu na o umasia upele a omae mane ilano ole niu na o umasia upele Samoa whangai Mawe nasi hau ata wasoa Wata maos tatau mawhai mai lenei ua Pamalo leu tamara toka Le whamoe moe sala wasia Lo atanu Ole la au ole ona So fua ole sami Sei lo mai anima no si ole batani Lo atunu pele o sei tu ia le petine Mama se avena pe ata polo polo le bafata Tatina peoni o fie tutuko a whae aina si o tatu aturu Wale tu o noina me ala whae tuku o tuku Ai soi ai te whai upo Ai ambo ane si o tatu agaru Mana tu a whae le tawa e mama e si o na fō So fua ole sami Sei lo mai anima no si ole matani O te nau tala ea sei tu ia le petine ai Mama se avenga pe ata polo polo li mafata Samoa e manatua O nai leo leo anai doa I le kui kuina O tau ala la whana Ai ao atu susuena Aua e o soilo mita Ai ngalo ia o elei o fipe a puro Pei a ola nai no lau tau tau mai
te amenga peata pulu pulu i mafata. Tangata ole foafoanga na e whai o aunga aluenga mamana ua whaalia ia ita lea ua whai mapona I le vaainga o o whea ea lea lo whamoni tuua ina I se oli pesili te whao malo I o umanatu o tala maupu whaiele I fo I ailo ualu atu mala upu o a umo oe oe moa ele mafutanga pe ana moni lo ualofa so ia ai ona ola ususuma ole whai Laina tura ole nei o langa Male tupua olo o tau mate mai e tangata Sama ua o langona ua o vai vai O a ua le tangata o le foa foanga na e whai O aunga aluenga mamana ua whaalia ia ita Lea ua whai mapona I le vaainga O o whea ea lea lo whamoni tu ua ina I se oli E sili ai le oti Mole mole ia mangalo Vai vai o alo ali Ua le tu u au lafo Alo whamana tu a mai ita isa utata Sawia o ele uoia Lo whangia o ele atai mo mea uma o e lava o le Le lupe la masale Le ina ua e tu ua i ta wha poe O te mana tua e te le mana tua rawa soulea La o Yesu Yesu alofa
Itoia afia isetasi apia etofa Wangata ho umana onga Olo ufa ama oni ua eiloa Hope to see you in heaven, honey, tofa Le saolo tonga po vera oyai Le o langa sa umusuway Wa o mai Ai po ole a ele mafuanga Watang wata le soe fuanga Le atunu Tangi Mayala Tai usio tamalo Chalingae Firfalo So si ufofonga Sa imakuai Lo vai Ayawa te fateme teme ba ai mamao le lau tele olo o tau fatso alota la wele ele sil tau fear Samoa au tau mafane isoa Ola wala wiloa Waso aile lalo langia to Oa Ao sifa ileve to aile moa Malem iti le patua moa Masina ia iteu teua Le mea atoa Ama faufau ia soalu Inai tua Wa mava atu Le tau mawhainga Pela ea E lava singamu Le whina Ma le alufa Ia Samoa Ne I polonga Va ailo fa vai o le suafa Oh yeah Samoa Oh, tamafane isonoa Ola wala wiloa Waso aile lao langia to Ako sifa ileve to aile moa Male miti ile patwa moa Masina ia e teu teua Le mea atoa
teua le mea atoa Masina ia e teua le mea atoa Iwa minute le o te ele tu lai valu ya male tau tua le radio Samoa se furulima iwa tolu a mo le nei a fiafi tu manu vau e o a kau mafa o le kau mafa lava Samoa e to aile moa pe o na ta ua le pesele nei vanga la fiafi le tio foi o vai atu e sangi fifia mai ya maua lo malosi ya masio le fa wa wel tapo kala mene fiafi o le pakua moa ali sasa in malu sa le sa wanga ni tu la le fiafi ya e o a foi me ai ya singa ulu a foi makua ka ko falenga sa mo le fa ka ulu ve ke mo le ya na sa mo maua to ale de moa pa wa no le lavi e le ko ai masur kura fo e ko ale moa a fa ke le nga sol tu yeah, I never mal fa lo mal minga te le sta wai. Yeah, me ni tu la le fiafi mana nei la se ava no mata ngo fie fa fela e toi le pe yo le tato tno. Me tato fa sala longo ne fiafi manu lu savili. Yeah, toi pongi sa foi, yeah, e te tununga lo mo tato tno u se fiafi manu ia le lo fo le tua. Fa fela ya on pa ya le tua. So la va se fa ta ulanga ne tno mana nei kilope. Me tato fa sala longa. Whaftai te talo, whaftai fo imo wha manuianga. Au halo ia tama whanau si o tātou tunu i whiau māsani, e whape fo i tamantina mātua, ne whiona whangaloina, ia po whea lava se vahenga o lo mo mea tātou por kalamine ne whiawhi o maratu la whono, whawhilo i loto pa ima loto malo, malo se fumonia. E malo fo de whalau? Malo le ngā lua tu mon vau, malo le wha malo lo si, te loa e, te lo te mi e swing o le tau. Ai le avel swing o le tau ma me tau fima poloka i le tau tua mai seo tau ngaruenga whai. Ia pei ona iai le nei atu nuu ia maso o se vaenga e tau teanga iai. A wala ma fo i le pui ngol saunga le mu le ngata. Ia i lungo le lau ele. O lungo le sami. Ia marunga fo i le vakeakea. Wal mele iai o koe o lungo le vakeakea. So le halo e ako. Lusu whai tula. Tu fai kula e moni lava le saunanga ne tula la fiafi o vaenga lava i o le ngaluenga saufa pe fo fa fonga le tunu e lusu malfa maltua ia o mo ia fo ia nisi o tunu ia ese fo ia fa fitauli e o fo New Zealand ai fa ftai le tua i le nei tunu ila o nanga o fa ia mtanga luenga le pene tawa mai le mfaiona sela o a ftalinga nei tula la fiafi Sami, Vau, Ea. Malu faso lo akua. Malulu bebela kimu. Malulu kimu. E ma e anga ma di fo. Ya. Wa ye le lango nois. Akimu. Ai longa mingi de lo ifa fo. Ai te talo fo di o la wa fo kakaro deske me kimu lo fa pe wi fa fika. Le se o so kula fo. Ai le ai. E fai fo le peko le o le peko fo. Ala so kula fo go. Ai fa tai le tu. Fa tai le tu lo mo pe le malosi e fa fe lo ya tu fa malo tu ni si o so ma tu fa fino tanga ruenga. Mo me tato fa salongo ne fe fe lo tute. Ya vai sa ngole mu e le ngata le tu ai mo o le vai family le tu tu ngalo ngalo fe ngai mo tu ne fe ia pui no tu le lo fo le tu. E le ngata ile so. E le whangarina fōi ia le mamalo o tātou tunu lo whangarunga pō. Ia. O lo o whanonglongo me le tātou porkalame, ia whaftai fōi le whaamanoina o tō whangaruenga. Ia marani teimi tātou te eva koi mō lisi whāsul nima mi nguke. Ia. E le tātununga i o lo maua pēle malo se whaatino ai nisi o fuafanga. O le whautuanga lawa ia le mtanga luenga walanga i o fui whangaruenga, whautuanga le mtanga luenga. Whai o e whaasua vale ne fiafi. Po i e fo se fo ala fa saina ia te o e fa mole. Si lo fa ma vai ma tu o nga luenga fa se malolonga. Le ngata fo dia. Ave taxi. Ave passi. Ave upa po wai lava ila to lo fa ila on nga le matato ave luti. Ia fide mo le to malana pui nga fo ofenga e fa tai fo il fa no ina ne te mitato te ma futai. A to no ye ni si fuanga ye ni si fo tuanga. Ia ato ne nga se o nga mo Samoa ne fiafi. Ta urva nga leo le ave pasia tu mon vao. A mesel tu langa leo so se tu anga tau ele mfaiona malolo ai ia ngaruenga fa leo.
Te les fala le sa tupu mai loa nga ia tun maleva lila na leila. Yep. Sa o tu tonu ai mele sa ia marul malo. E ui na palasi timunga. Maru lule na taimi a mesho le pisio le tai au fo ile ia ai faisi tu nga o fa la vele ma poloka ile wala na leila. O la tilo fa la vele tu mo vao pe ia tilo ta vale le serento. Ile nga ile malava le lo tilo le pasila sa u. Man tu la ta o fo le wala le. E tolu lenga. Madi. O le ti tu por ti tolu. Ti tolu. Tolu lenga ia. Ai te lata lo ngai pasile ka mai preaching ai. Kasilo. O la tilo la. Ai wa faisi sawa le ta vale le. Ma leilo ai le avita vale no fu le sawa e aluai. Ma o le vaenga le tele no va ai. O le ko akelo ka ko Samoa. To telo tatu Samoa speech il vaenga le. Ia kinganga ko kasi o ele ke kaval ai o so ale tea free nga manga o le ke mua ilu mo velo fie mo ilu ma mea ua ele ilo ai le kai me ke o so ko fa si tu nga fa la velan le la tar si ia fo le lo mai lo pena ma wise so i fona le la tu mo ele yo mai le vanga le fa la vele te le fa mil tai ile so tai au ia le future ti no tato li poti we ta ul vanga le o i ese le ta o yo fo tu anga mtanga nga mal malo mo halu sa fa tu la fonoina lua fa onga mo sta ia ta tu leina ia e se la unima se furu la sala pe o so le lenga ya mana tua o fa mamla manga la vai o ta tu leina ia o le titolu e mo le ta vale o ye tanga tai to tolu pe o va tu fo e au fi ai mal avita vale ele o le titolu a lu ka ko kas o le sile vai ngol o faisi polo ntanga luenga la vaia. Ma le mātou fo i pitola au. I e tātou a inga ma woma i lātou fo i mai isi atunu. O lo lātou fa o ngā ina tātou rento sia. Mua. E ke le sau mai o tu lau wal whafonga le atunu. E ke sau mai Samoa. A sao o lea. O le 5 koru. 5 se fulu. O le ne atunu. E o sao o le se lau. Se lau ma le 5. Se lau se fulu. O lona winga e te tau ona lava le leilo to mai i mga ala. O lo ia ko mai whafoi ngor kawali. Ia, nga o ia ki sila fia. O lo to mai malo sila fia i tū la fono a New Zealand. O mga ala mara taimi e te tau ona whao ngā ina ai. Matla sawa wha tū la fono ina. O vahenga na e te tau ona usta ia. Mangingo yo le laku yo mala vanili. Ongo se fulu kwa la ku 5 se fulu. 5 se fulu. Ai man tu fo tato fotonga la via la tunu. Ma fai onga ku mai la lo le 5 se fulu na mai se me o le fa se fulu. Mangu miki. O vaenga na o la tilo va so nei. Mai te tonu le kolu waso. Ai 5 ka kafio ki la vea. Teli. Ai se o lo fesio so ngal mtanga lo leo. Ai mau ki ngoa i le valea. O lo afia ile sawa. E ngaka mo peno tau te sola le mamala mai tu la fono. Le mamala mai mga ala. Le o le leile fa foi no le tabale. Arbanga pito siline na pole mtanga lenga o le sawa. Pole ale le anga lo fa foi ngor ka vale e korkolo. E o ki ese sil ko ngala via. A failo e sawa. Sawa le tabale. O le sida vanga le na pole fo le me se la vana mfana o le mo fa mo la singi. O la fautuanga o si ta i tu la fono la wala. O le pomoni sa mo va fonga le tunu. A e fika i e fuma le ongo nga sumal barto sanga i le mana malamba dunga la wala. Ki le asenga winga. O lo na winga e te tau na fa mauti noa le lei o fai le mulo mal malama malau ave o le mau o lo singi. Alu fa le kapasa lo se ka ko wa me la le mo e la ver i fa le ton wo e ka wo bas. Wo fai si to telo tato a pasiolo sa waina. Fa o lima i ele atunu. Fa o lima ile atunu. Ia o le sile vaenga lo fai si popole i o mtanga luenga. O le ngata fu ilai ave pasi. Pasi si o pasi. O no fai sila matia. Sa umaka na i tanga tana la fuina meja. Se ta si wata. Mo vai ai o le upo monia. O le Samoa i la pasi le no titilo tie.
O fioso merka magiki runga ai le se pasisi. Kau puno marko inga ni. Ma tu leifu le fa for ko inga va ku. Pa ngol mengo popole. I fa o lima la kikile toina. O le fotuanga la pas. A wole ver pasisi. Ja. Ma vanga la matia i lo so fu mo lo so ngale mo. Vanga mo mona. Lua. Bili mtanga wenga leo. O ki kam fai ne e te tam fai te fo i ala fa fitau. Langor kelo ka miki o e fai si fa ne ma fo fa. Fai si fe mi kai, fai si malo vale. E te tau e si la sila ai se la parto te lo tamitini. O fe o i ma fe ave ia au pinga. A matia ile soifua ona i tato pas. Me se lava tato pas i tamama tua tina ma tua tamaitai. Fa mo mo le sila mo le song le. O tono pas. Fai si kelo ka ko me poeta. Olo iai. Whaonga vai ngai wha mautinoa olo ola. Molo saunga le mu. O le whautuanga lava lea. O i le tātou tinu. O le si whautuanga a whai o le pase se o le pasi. A e ko kau e vesi le pasi. Tu lo wale ngana la whaonga ina. O weki o so. Vai mua mua e po se whioi. Le angara tō tele la tau ni. E lua koe ke fōringa e kokasi. Anga o ngā pā e roi funga e pe kōri mako o. Ai mua lo saunga le mu. O le ngaluenga pito e sili o na le ke whaia piri ron ta ngaluenga leo. Ma whaai loe le ngumelo le pasi o whea le pasi. Mai la tau mar whao la velo tupu. Tauan vaenga lea tauan vau o i lau sau nanga. Sao le leo tele no ta vai e le vaenga le whao o lima e whai e avi pasi. Au le whaingo fie i o le tali. E te tau ana fo le wha mua le saunga le mua le sili le matau. Mariro. O te tilo le pase se masaro le pase se a ke le po se mor kouka la pe li maka. Saule. Au le soi fuor me sili a le ngata ilia. Boa faisi matutua te lo tātou ave pasi le wo ye le temile nei atu mon vau. Se vanga na le tupulanga tala vou o lo wa fa pena na amate pasi. Au tātou i matua tau na fa mo mor sanga le mu. Fa mo mor sanga le mu. E silsila na ye le tele la tau nei ono sul mo tuptou sanga. Ia po limas ful foi. Fu ye le korus fulu le fia fusu ya e mar fulu iva anga inunga. O faisi ese o lea. O le maros. O le nga fatia fu le maros. Au le vele pase se korukala. Awole ver fai so o tangata le nga luenga lo so fu ma lunga de se pasi se ma vaenga ya e o so ile wita ma e fai ese nga yo inga e no la matia i lo so fu ma sa ngole oi ma pasi se o lo fa no nga vaenga le o no lo ye ni se tato pasi o lo valau mai wa a ver kam fai o la ko e fai nga luenga de i lo lato ma fo nga luenga le awa vem vaenga o fa le ko nga luenga aru lo kikire fai di pasi ai lusier nga luenga oi o le fautuanga silsila mua i lo saunga le mu silsila mua i lo nga luenga i maungi ka miki fe mi kai fa pe e se le ta o le vaenga le mo le sila fier ta tutunu me se fika ko ave taxi o ke pole passe se ai a faia ke sila fier o le se fe oi o ke pikier passe se lua a fe ke sila fier o le se fe oi bidim tanga luenga leo e o feka ko uber drivers o le side vaenga ona sa ye se vaenga le na sa ulum o tato penga ta fa ilangi ka ko herald sa ye ngisi ave pas o yo ave taxi ia mal au upa o la ko fa kingo inga ni se winga matanga ai passe se me se lo passe se fo ita mai tai mai la tolo fa swa ava o la fautuanga failinga luenga ma le wha mauni. A wae ke fiu e ke sola. E maua. E maua mai o lena na yeini si la tau ia na molia ia ma whaasala ina le whaamisino ngomara tū la fonu. O no isi o winga o nisi o winga mātanga o la tau whaatino ina e tātou pasisi. Ia, vaenga na lo wha whonga ma le tātou tunu le nei vaenga la fiafi. E le ngata na tā ua te le lo wha maoni la unga. Ave lo fa mua fo i lo sanga le mu a mai sia tātou ia ave pasi ave taxi ave upa ora le to inga vaenga te ai le leia ku por fa fika uri ala mafaiunga enga fakiang kakata ale anga le tu por fa fita uri vai ku tu lo fa fonga le tinu o le naifi o le fanga o si wa le carry tangata bena e wailem fangi so kanka fa kia o ngai ale le fanga tu mo o ke lo kanka ngi u pisi meta alu e pau ia vaenga kausefi kako ave no fo afi
trains fa malo tu ono ia lo ia tamali o le tunu o lo lato fa ia le ngā ruenga fo ina nei vai taimi ia fa malo ia waka mai i le whira msis pauana o le vaenga o le taimi e te oso mai fa fo malo ngofoa po o le pokule ke fa fo ina nana fo afi la u fautuanga ia sila lo saunga le mulanga i kame ki fo i femi kai ele kuro ki le ticket I feel sorry ai kam foi le kuri mai fa fo e avea ma vaenga no la matia fo i loa lo saunga le mu Pafta te lo tu mon vao lo tu e posa di lo vanga le tu pu mai alo nei o le tatu tunu. Pe o nei ile na fa lave matautia. E ui lava la o lo tu pu mai Vietnam, Samoa, ia masalo i foi ni so la tu le masalo mia i nei le tatu tunu ni sila nei. Ma le tūlanga o i ele sawa te lo tu pulanga tala vau le whaonga ini o le fuana au whaasa ini. Te loa o le wa anga i foi tau a tanga luenga tu man wao i sa i lingo vaenga nei. E o so as whainga mtanga luenga le loi vai asa uma. Mai ele asa, ele ngata lava ia i no fuanga o lo no nofo le tātou tunu i o lātou lawa mamauta. A wo o i tā wali. O le upo moni. O la lava ia le fautuanga. Ngā ku waku e au ka fole tunu. Wha mon mo le Samoa e wha maa sau. Ai se a o i lātou leo o siuso leo ma mauruso i fua ma siuso lea na lavea e ia i o lātou ainga. O i la o na iuso ia leo o tua ia na mata upulea e ia i fu ina i o lātou wa. Na i o lātou ainga. E te tau ona tātou titilo le vaenga lea. O le vaenga momua. E leo whai mai mākoi o me whaiwhae ia sori ngā tūla whono nei. E leo fusia fu ia mātua whanau e o i kengi. Lea o māko kua ka maiki. Wa whaongane lātou wa ia te tau nei atunu mātunu i whawholo o tātou wau mauai e whaatino ai nisi o vaenga e leo ngā tasi ma o ngā nei o tātou mātou mara tātou tunu ia pēno tilu e hoi lele nisi o whaamtalanga o lo whea vei longo leo pēnga te whailang o la u ia lea whautuanga o la u lea tu o lalo lea tunu u whaamona mole ia o li sira bai a kuiso o kua ia koe mangisi o kai o i o malo ia pawale o le vanga tātou te whai te mantua defamation o le whaaleanga ina lea whaanumaluma ina lea o se tasi o nona tamalianga ai lei se whaamauninga ana la whautuanga ngā kua lalo i tātou tunu o no te lolo a fia inisi o ainga o i lātou lo a fia whawhitau nina nei o no nisi o tua inga ma nisi fo i o upu maso a lo lafo. A le vaenga moni ia, o le upu moni. O le makua i koa kele lava. O alo matama whanau o le tātou tunu o Samoa. O lo i tutono wha lapo potonga ia pe o lo whaonga inga o kengi i New Zealand nei. Ma Australia, e leo toi po malai, e leo se vaenga i toi a e koe uwhiuwhia mga ngā le vaenga lea. Kele i alo matama whanau o le tunu o lo i tutono. E ui a larko o kelo i la kongi. Ai le mawhai ai. Ona tu uaranga luenga o le taurunga lungo malea. Ma whautuanga i awe lea tunu. O le angalo kupu i kongo kako ainga. Mātua. Sila i o loa vaku e alo ma whanau. Sila i te tonu o lou lavalo toi whala i le suinga o winga o le whanau. Sila i vaenga pe o mea tau tino ka avale pa sika o se e vai o a vaenga o te tauna talatana noa le mu le whanau. Ma whai lo iei. E te lele a fianga o e malu ainga. Mai se lava pe a whai os whainga na tanga luenga leo leo. E a fio mai o tātou ainga. E ese mai vaenga o le tūlafono o le a fianga o le soifua ma le saunga le mu ma le soifua ma lo ina o le atunu le isa. O whai esi maurunga. Vaenga mua. E le ngata i mai o le tino, o le mafau fau. I vaenga i ar soifua ma lo ina. Tu mai saunga le mu o le ainga. E saurukanga ka le ufaisi o vola isa. O a makang wha misa ma wha leanga me tō tino manisi o vaenga. E se la langi ra wola? Oi, e se a. O di siko i kiki a korvea so le mui. Wa i whakau ngā ar fuala au. Tele whawhitau li o tātou wa ai, ma ua wha maonia, i te tono na nia tunu o Samoa, ma le upenga te whailangi. I lea a fianga i le malosi o lea, o le whalau whasaina. O lo a fia i ainga. Wa a fia i le vai tono ainga. O nu, e ka le sia. Whaala porpotonga. E o ai de malo. Lo pu mongi anga. E o ai de malo. Leanga o lo i nisi o lo whainga luenga le malo wa a fia i. Mai wha maunia le vainga.
o la fautuanga la vaia, a vele ka ko fa mua le lumanai. E mo ia la kikisi kupele mo ngere nganuenga. A o lo mamar kupele. Ja. A o kupekele le ke mau mai la isa. A o italiango, a o ne italiango fie lo fina ngalo. Le a fa ir kupele wa batu se se lo wa inga ya te oi. A u fi ia. So ni ngatu la funo le ta un fai. Ja. O lo tupul vaenga le a. O le vaenga na la vaia ki kilo pe nei ta ua sa umar fa fonga le tunu. Ele o koia, ele o koi se felea le tunu mai fu ala au fa saina. Ai le ma fai foi ona moe ele mtanga luenga le le malo i le fai o ngā ruenga. Ja. Ina ia pui ele tunu. Sau se taimi ona o mato o mai le nei manisi o alo le tunu o fai ngā ruenga le soifua malo loina. Me se ra fu ala au fa saina ma la afia o le mafofo. Fai se tato porkala me po le sidu o vai aso. E ia le so tanga i mato mai lato ne fatina ina ngā ruenga. O lo ma wolf so sani mo tato tunu. A fai e te sila fia wa iei nisi o lo wainga lo a fia. Vili mtanga luenga leo. Tala noa se tasea e te tali tonuina ina e mo sef so sani mo. A lo pumongia so le whakeringa. Wa o le vaenga vo le mantuan malwana o faisi telon malwana le taimin nei. Leo lo tele o swainga mtanga luenga leo. A lo tele na a fia i uso matufa fine mai asi e malwanga. Misi lava la to ia mai la to no Vietnam. Dia tato e ro koe pompa nei. Le lungo lo penga te failangi ni usa ni sila le mawar kel le o fale o lo to ina ile malwanga. Ja. Ai pe o ruar ko ruar malwanga malaisa ile tele o no fuanga. O lo nga osiela isa le te min nei. O lo po moni sa malwa fonga na. Ese e tia o ile kupele. Ja. E ngas kama i vaenga tarfatita. Afa pengi e 5 milionga le ba oile ile isa. Ele ma fainga fai marka ngaka le ngora isa ka fa. Ja. Ele ai. Ele do po fera la firka ngaka ngai ma mawar ku pekele ni. Ale penga o se 5 furu afe pe 2 furu afe pe. Ale la loka ko ile fia se furu tau sanga. Tango i fu pe ya. Ja. Pe fe kawi. E o le si vainga. O le mfainga e mo ele lei. E ke whērua i ke au kilo ke ua maua oe. O le vainga lea leo vai mtanga luenga leo. Mauar ka vale o lo i eile whala au whasai no le eisa. O lo i eile ava malosi. O lo i ei tupe. O lo i ei mala au malosi ma. Manisi o vainga o lo whaongaina. Masingi e printer kupe. Wa makanga maua. Wa maka o ngā sui lea. Le fuala a wale waru le isa le uma a wele sku inga vaenga kai fo linga isa le la fata ia e fa tete i vaenga ia aisia o nisi o vaenga i lo faka winga au la wala o lo iai ia le vaila au le fa nga tu lo fa fonga le ka peri sum o so asi si la ia ka kia so ka kia o lo na winga e te lele a fianga o lo so i fu ma lo loina ma lo ma fo fa I kama ia leo kwa waru fasoro akua o lona winga la fingo fir kadia awur faya pawara awur faya te leo ni sio fa fita o liwa afia yungadi o no le fuala u fasaina o no le ava malosi o le fautuanga mtanga pawara le painga ese ai ele o faya tu o le femere malo mal mtanga luengane leo o wongi faya fuala fasaina ai leo ma fai ona fai atu no malo mal tanga luenga leo au ngi ka ma fai ngala never malos pa wale o fai tanga luenga leo e ka ma fa fu ale ava malos ai sea pekere ai aisa pekere ai fara fa sainga ai le ma fai ona e kari malos e ava malos e te le fa fita ulia e tupu e te mi te whaonga ina lava malusi mo le ofisi malusi ki lava malusi aki mai latino. O le mafuanga le tala noa to i mawhau tua to le mtanga luenga leo fua le tau mawhaine o lava malusi. Me umai e lua o le kele i or kupe a lua. Ai ke fiu e ngupi a ngi sila e de ida. Kusai fai sanga mari pia ingu oi e ke kepi ai ka e ailo maka
Ke ai di dua ngā ri. So se mea lava. Fasi ai oi lau whāngau. Te lei o vaenga whapea. Mai o no o lava i te tonu lea. Tonu wha pui pui. O le whautuanga lan tanga lua ngane lo whamonmoni. Ka ko wo lava i nunga lengo le tū lafono. I sa unga le mua e malo vaenga. E le vaenga. O lo ki whika la ngoa ai. O le vaenga o se tū lafono fōu. O le ua umanga pāsia. Anai. E le whaperetania o le harassment ma le stalking. Tau whamu ma whawhau. O le asa o le winga whaasa mo inga o le upuna o le stalker. Wa aka ko whaasa mo no whaasa mo fune le whaasa mo sao. E le maa ngai. O le whaasa mo ina o le vaenga lea. O le kanga kavu le wa la filafi solo mai mai kau mai kanga wa follow kanga kan mere ar wa. Kare whakai kai o le vāle o ngādi. O i masaru salonga o le tamalo, o le ua whaise a whiar whawhingi. A ua keke a fo, po ua vivesi, wha uma, a ua le mwhaiunga, tā ofiona langona. E folo a kolo, o le halua le whingi ne mea, i o sora ka vale, e reino me le whingi a lea. A le kau muni muti. Ma va ai ia ngai yoinga uma i la tōlo o whaia. Lua, ua viri a inga. Kausu e kore kanga ka lea. Wa makanga le se kiria. Le ngofo fale. Wa avea ma vaenga. Wa iai le papo lenga i la tauolo o afia. I lo latu saunga le mu. Aso luso ma le ongo me. Pere le vakungi ia. Le ungo wha mautu ina le tu la fono lea. E ono mo li ai le tangata maloka ina e whare pui pui. E le ilunga atu o le 5 tausanga. Yoki a koto. Sa kuku pau ke. Ora foi ko fia sa. Chumun mo. Ara fa fera ma ko i ka murmuri no mo. De Marie. Sa kuku pau ke ma kilo. Wa fa sa vai Maria. Mana tua. O le vaenga le fa me tu la fono. Maria e foi era fa calcula fongo. E kanga ka foi waru pomoni o tu pul vaenga le. O le ngofo kanga ka ku se GPS fu le ta vali po se kere fon ngalo le non ko lo aya ai follow ko i sia ki po fe la ya no kamu no muri e anu fa finge tu lo po ta mafo ia le fa ka ala la fila fi lo ko i va i si fa le o o va nga fa pena o le si va nga o le o la o mga fa sange ko era ku fale fa sange ko la ku falfenga ruenga po se ngofang fa kiri ala o fenga ruenga ala ngofang for ka pa ka falfenga ruenga ku solo wa matauna o le vaenga nga pu fa le ma fa fenga se ka koa ka murmuri le ta o le si vaenga ia wa halu ku ni kemas fo i ka wilo ai ke le yo vaenga lungo lo penga te fa langi ki nga fa mai o lo fa sa me ke lo fa ya oi o misi ya oi ai fa no Facebook e lo te fa tangina o le vaenga o vidi ainga ka o wa ya pa mana fa o misi ya sa u e fa ma ainga o lo fa o fa sa vaenga na fa mai la tu la fo mo o e de o ke mo o le ha va kusea se fa tonunga ya te oi o nge e koe fa e koe mo lo oi lokalo oi ai fa alua loa le ila se avango ka kou di mai kua te di mai ruma ai fa feona lave fautu fa feona i lor matanga wenga o a ule te muli i lota to anua ia polata kio friend foi wa me umana le afia i lalo le tula fono le temi nei fa fela ona i lor matanga wenga ta itale fa ile nga yo inga le ia man tuene fa inga no kanga lunga pe ale li potie se tas kar fa ka uru ngari o simim siengi o kekea o mga misa fa umale ainga ia pos fa inga wo fo ele kuri fa inga wo tala fa te i lo tupu i tangata fo ie ke i ar vai ko le siari ke o fiaru ke ingere ele masangi au amakalonga fo loi o le tele na o le polinga le o le kero ka feme wa lu su el facebooking o mata mai ina mai nga ia mo o ina mai stu la ngong maka nga haru for fenga winga wa kuli checks ai le masa
Peke rua masangi, ai te whai alo winga ia. Mana tuola, e ana nai koe mtanga luenga leo. O iei le popolenga iei la tōlo a fia. Piri mai mkanga luenga leo, olo in mkanga luenga leo. Mō mua, o isi e maua kwa ola kuku ama. Ma lafi solo. O nisi la tau, wai loa no whanga no whai me se la volu ngāri. Olo in mkanga luenga leo. Mai wo iei le vaenga wa maka, o le si vaenga kangaka ia. E lo wakulo e le maua la kulo whaaleanga mea whali. Whaaleanga ka vali. Tulo lava le whafonga le akungu, a ka e whamalama. Wa makang kau whawhewhe. Ina ia talia i la tōlo o afia. Ia ulea leo ke whaielea. Nenga luenga le whapia meiro, i saulo ka koe ngofu pe, saulo wheskawha inga wa makanga whawhewhe. Lea la whaimere tūla fono. Sorry, ya se no more. No more wefa. Sa meria, sa ere koe whakanga. O I o te whautua ina i le atunu. Warupu sa o ai, warupu le reka kako sa mo kuku pauki. Ma kuku solo malafi, lafi solo wai, ale spau kene mwhenga lafi. E le te tauon whaier vaenga lea. O le ua mai le tūla fono la so lusu ma leo no me le tau sangana nei. Mwhaier ni tanga luenga le leo, mo le teimi mo ua mawai oe. A waku se whaukuanga ma se apopo inga iake oe. Uso, sa. I le tauna i toi whailonga rua. Leila wolo karola oe. Pui rom ka. Ioi. Rona winga. Wa whaamali e ina vaenga le tūla fono. Ua le ma whainga ka whiofi lo le unsa. Oi lo unsa. Awa e manga e whaidisi vaenga le disina sanga le manguia le. Whai no singa umur kako hotel. E ere si vaenga tu monu wao le tele nga ka mai kau inga ke milingi. Le foi lele ua le ta munu muli folo i kuor ka vale ma ai pe ol mele wa fou de keminga ila ka kirikiro pe le GPS. Kusala le lo ele kamaro le mele i au le wa manita maku i lo makual me anga i. O le telefoni. E iai le vaenga o le telefoni. Le fai mai ai. E su ele telefoni. Pe ale i lua. How to find your phone. Mai so kan ko ngi ke wale no lo telefoni e su ale i lua. La ufa mausa on GPS. Mai ale no lo que foi fengo figa su e ga mai. Carlos ia ai fai telefoni ro oni io savea ma se uma mea maso. Ya kasi lo mea savea o telefoni ma ele mere erengi query. Lengi tata. Ona tuola ia e fai ke vai ngai. Pe wale pumongia a me so ka e fai mere wa ai nei ro wala ngolo ia ai ngolo tupu wa fa fita dia o lona winga e te tauna mata ala tatou i suinga i o le tūla fono le wa iei wale upumuni wa iei la tu sa la tu faia a le ala usaulia le usau kula fongo le o le vaenga sa iei sa ngumi fa kasi le vaenga de matu fa tasi manisi o sori ngā tūla fono ai ese lona whaingoa ina sa iei peitai o le uma okia le tūla fono ma whaasalanga mo lau ka munu ma lau ka sa no fa ma oki me ar kamare sa ar kangi fa pepe ka munu o mantua la ka mai ngei fa e me fa fonga la tunu le sa pa si e le si tūla fono tu lo le ngana la fa ngaina e ma oti foi e whaasalanga ma le tūla fono mo lo titina ina o se tasi strangulation. I vai teimi ia ma e le vatu nei o le vaenga lava i o tūla fono sa whaia i sori ngā tūla fono o lo whao lima a sau o le whao lima nga sa i ai lalo malea ma lo titina ina o se tasi me se lava lo tōlua le ua ave ese mai le vaenga lea a ua ma oki ala ia le tūla fono lea mo le so ngā tūla fono le tinaina ka whakai a makoaku vai teimi i tātou tunu wa whaise vevesi whamakala mai me kikinga ia ua koi ok e halua i lalo lea o le whao lima peitai a koe akun mkanga o ngar ke mingi o awang kupu sa whao lima o la whao lima ngā kāu ngā
Aku ia ave eser vanga dela le fao rima. Na titina oi. Ia nga maurima ia kia e mesi ala pe ingi maka fo ie pe alu ese ala kamanga alu ese ala kama faila si mama fa. O longa winga e aile alu luma aile kua ia ke o ia i morianga o tu la fono. Sila le tunu i vaenga i o le tu la fono. E te tau una mana malama le le ye pe fa mama le fia fini nei. Ina ia pui ai oi mailo wa fia. O vaenga nei sa mo fa fonga le tunu. Fengo fia fofo. Ja. Au sur kula fongo. Au sur tu la fongo. O le polenga la ntanga lenga. O le a faisi fa tupu la ia. O le atunu. O le a fia ai o le fa aftai fo i ntanga lenga ma le malo. I le fai o tu la fongo foni. E pui ai la to o lo a fia. Mai so ni ngatu la fongo fa o ngadi mai la to lo fa ia vai. Ja. Malo fa taia tumon va. O le tāua na o tāpo kalame. O le whailoa le tātua tūlanga ma tūla whono fōule o iai. Ia, o mwaenga nei sa whapea tātua le o ngā mōri eises, a o lea ua wha mautuina ma wha tūla whono ina. O e ngā sa kaumunumuli, stop yo kaumunumuli. Sa kiri whamalama. Sa la le koe kaumunumuli o ka ua. Ia, o leisi waenga le mōro whaitetenga. O le GPS, o mawhai le telefoni o na track le me ke anga ie. A whapela o le ki fie whaini me nai le ilo to lua po sau keufren. Lono winga, e ongo mō lia o le kula fore tu mō lia. Mana tua fo e tato tara noanga le sia tato por kalame. Kusa po lo ko lua whai po ipo. Ia. A o le te le i o le afianga o i le tūla fono. O ngai le kusa po lo whai po ipo. E kofu wale tangata malana i a tatau. Ia. E le avi fōna le lua whai po i ponga lea. Ma vaenga. So le GPS. Tu lo le atunu umar whafonga. Whai e winga mātanga e au noa. Ia. Ma se whaatananga. Mai le o lo oa a fia. Mai se laval vaenga i le whawhaingo fie i whiusua inga. E le whapea e alu le tamaloa, tu lo whafonga le atunu, politina, sau le whale, fosili si ona to olua e whailea. I le vaenga le hei. E ta tau ona iai se mani li inga whaatasi. Mai se lava leo lo ieo na langona a fia. I le ngai o inga o le a whai. A whai e ke fosia le maso, whai lo malos, mau ki ngoa, abe o tulafono. Abe o tulafono, o lo nawinga. Te rela na fianga i tātou i runga lii manisio tangata o lo a fia. Ai aku mailo i lano sumalo kau sangai dano. De ai la pe ke fosi pe a e moria urtu la fono ai sea. O no tau sanga la itia. Di diu no vaenga lea. Ka ole ka ko lea. Puli le umo. Ja. Le o lo a fia e to tele ia o ke le fa pe o kuskusilima. Ale upomoni o lo a fia ai i ele tu pao ta mamari. I te lo suni ngā tūla whanu whapea. O lo nawinga, Samoa, kua koe ngai o au tawhare ne fiafi. E te tilo ma sila i ei vaenga o le tūla whanu. E pui ai oi, mailo wa afia, male mōlia, whaasalaina. O no suni ngā tūla whanu whulu, na pāsia ele mautau le pāle mene mane malo. Nisi o vaenga e pui ai. Ma le upamoni, so whai si whako kelo la whale mawhau. O tūlanga tūmon wau e ala na whaatūla whono ina waenga whaunei. O ngō le kupu. Ua le ngatana tu. Whakukupula ia. Ia. Ua le kasi le lua. Awakele. Awakele. Mai olo o awhia i le atunu ulu taimine. Ia, malo. Tūlanga la nā le tānto tunu le whaafonga mai. O le tāua fo ila le nā male o ngā le tānto porkalame. Ina ia e sila fiai nisio tūla whono. E le te tau na soli e tātou ma tūla whano fōle o mana pāsia e le palemene o New Zealand whaatasi e male tanga ruenga o leo. E onoa a fia e tātou, e alanga a fia o rau kango fua whai. E le mingo ia iai, e le kai a fia. E langa e mūrau kango fua me vela, kango fua le afi. Awar kango le afi wa e mūai. A ke mū fua le aisari pe kango koe maruru kene a. O lo o iai se swafi tau lo tupu nisi o tātou whaala putonga le tātou tunu. O lo e lau kau whaase mana kau whavalea.
O le o tu sawa o lo ye ni se la mai o te e mula fa ftai le tunu lo walau mai i le nei vai aso e ni mata upu lua tau ala vai o mai tau ina vai aso le nei mala vai aso se bea nei vai mo o lo ye ni se o tatu o tunu o lo fai ni se o fala potonga ke le yor kupele ma wai sangi mai pe paria e ave mai ka ko grant le mai pe fe mai le long fa tuanga i tatu o tunu a fai ua uma ona tofi le komiti al fala potonga po se ainga po se kalesia o ila tou o tou fa moi moina a unge ko yo fiaxisi ko ese ai se o le ko kelle yor tatu tunu mal fa no nga na ya cha o le to tello tatu tunu o lo fie fa vale le tunu fa se le tunu inisio fa matalanga fa se inisio meto tino e ave fa se inisio tupi e mo ai kala fu do fe me yor kupe ke le yor kupe le mo me malo o la fa tuanga tatu tunu wa ai la to wo umona tusi lima ye yo tatu ai nga wo umona tusi lima ile kalesia wo umona tusi lima se vala putonga paunga kwanga ka kaunga ono to tala noa ma fati no ina ni sio mana ongolo mana mi tatu e me se la va vange sa inga tupe ongi si kua fa mautino fa mala male ye ia vaenga o to kala pu o si vaenga o lo ye se tasio li o le o mo fai kanga ko ye le o a faile mauti no ele atunu kanga kale pele ulio bili mai langa ele tauna o so tu la fono lo fa fo linga lea ma e fa ilo o le leo inenu sil akile leo va mauda security ma leo tu mo va ese leo fa pu pu lo fa fonga da tunu o lo bumoni na ese leo ila lo tato sela ia lo la lo tono tanga lo ngale lo ese leo po por tato leo fa toa ese mai vai ngana ese for ka ko lo io ese ka ko lo pu fo le le pu ka ko sa le ese mai vai ngaia mai leo la vai e to tonu o le tonu ni si la le ta o le police ni police ese mai la to security correction officers o ave lo fa malo ye la to lo fa yinga lo ngal fa mauni ai lo ya ni si la to o le o inisio no fuanga maka o yo la ko ya ene o le piri mai a mai le ngoa pa fa go ai sa ili wa ama wa e ono mafai ona fai enia ni modianga e na to o fai asi sawa o le tau fa se ma le tau fa vale le te mine nei a le polling o lo a fia i mana yo tatu tamam tina matstua i le fa le lo fa le fa inisio la ko wa malo fatia tuman wa mana tule wa lam fai ulita por kala melenia fia ta u fa fonga ba ulita to tulu mo nisi vaanga pe ona ta fa ilo ina lenia fia nisi vaanga tuman wa fia so no ye lenia fia tu sala fo tu la fon o le version pe no ta o luanga i fa fita u le wo mai ta wina mal version se mertini mal version ne lo bala mo le tunu ya nisi vaanga i bala ba yo ngari vai rungali o fa si fa tu pula i o le vaenga le fe se inga i le va rungali i le fa ma o le tasi de tas e fa mama la mele tu nusa e le o se soli tu la fono le alu o lo to lo fa fongo le tu fa di sion ko ro fa mo mo le samo e fa manino e le ai se pisingi se mtanga lu ngale o leo il vaenga na i lalo la vai o tu ngo vai ngo tu la fono vi sa fe poi ponga family court sa po fam sinonga ainga ele o se soli tu la fono la vai nga le peita yani e ai vai ngo lo ainga a fia i le taimi le ole alu te ai malo tolu me a fale ka vale e o fo ile fana e yai le vaenga e mafai ona yai le ia ale matanga luenga leo i le vaenga le pe a failea ua yai se tu la fono ua faatino ina ua soli e setas kala whakaika walu e se tina po ufa pela o faili sianga u ele o soli kula fono ele pule mtanga luenga leo ele pule mtanga luenga leo ai fo i malor kinga ne sa lo fas fa le yar kamale ko ya lo lokalola o ya involve lola le bangan
Pe misa fo ilu ngari I ono vaenga ia faaleanga mea tō tino. La vea koe marifanga. E interfere la lea. Le mkanga luenga lelo le valea. E su le mtanga luenga lelo. Ai sea, mua. E oi le va aio alo mawhanau I vesinga a matua. A fia ka meki. O ila, e mawhai ono atu e mtanga luenga lelo. Mawhai se whaatala tana noanga. Po I se soli ngā tū la fono o whaatino ina. E o ngā loka lero kankare ngā. Whai se tū la fono. A whai wa se vaenga uro ke ai. A e kau muni e lai pere mele tātara noa. Wa e soli kula fono ro la vaenga. A o tonu la vai o le lua a inga. I le vaenga le alo li si whai li si on tō lua. E le o se soli tū la fono le vaenga le peitai. O kua isi o vaenga I e whaatino ina por whaalea inga o mea ko kingo. E whasia lau tō luona mo e le fia o whailanga wo. Pe alua fo le fine whailanga wo o memalanga wo whasi oi. So tū la fono la vaenga I. Pa wala vaenga tū mon vau. A wha pe tiro le I whai poipo. I e puri o lalangi. A wha pe wa e whai poipo. I le matanga ruenga ma le tū la fono a leo. A lalo New Zealand. E lea ia ina e leo mtanga luenga leo mena pa ero. A weri ngalo ia te oi. E makua le fipupula ka mau le langi le ngamea. E leo se me fitawi ia. Ala ulawa ia fautuanga. Fautuanga. Ono koe inisi o nungali I o le ua I le vaenga leo o tetea. Peta iane. O lo I se vaenga o lo I se whaamatau le vale. O so kula fongo na vaenga lea. Ai fu se vaenga ua amatau na afia I le whanau dua vesinga. Ma whaasanga I fufasika maiki o le sori kula fongo le vaenga le. O vaenga o le fale, o vaenga o tāvale. O pisinga o lua. E le po, pek, ai viri mengi kia whai mai se si kifa mon mole. Sa o ke mga e se me le ka vale lea. Manatua. E le o se vaenga na anatanga luenga leo. Ai iai vaenga o le tūla fongo te tala no ai ilo ia. Po le sita sene vice bureau. E ma whai unga rua fitu na iai I vaenga I o mea tō tino. La le fa mama le tunu ono no bala le tunu o te fa le tunu no bala mai wa e mo le no fa mama le tunu la fono ma ba tu nei fotuanga o la ve le fotuanga au le avea vaenga ma ale o ye le lua maftanga ma vaenga te soliina I le tu la fono e faisi umi ona e wi oni si awala awala sa ona ma awala fa maoni ma awala lo folo I le tu la fono fa tino ya ia ola ia o le vaenga lava ia le vāwhanau custody o lo ia lo ia a inga o lo ia le tūla fono e avi le vaenga lea paua le o le vaenga e mawhai o no e tonu mtanga luenga leo pe a whai o le ua umana saulu tala whamsino ngai mawar ki ngā kamiki pe mawar tama a la koe se imai e rea kulo na mtanga luenga leo a mai kamiki koe whafoi o mai e le avanoa I lalo le tūla fono e ono labla via I oe I lo le usta I o vaenga. Mai vaenga ia, a o la fautuanga wha mona mone. Wa ai momo I la afianga o e malo a inga mama fau o le whanau. I le ngai ui ngane la faititono lua inga. Sa ili se fisosoani, e se re tau o le vaenga lea. Sa ili se fisosoani mo si o lua a inga. A wale a walu ilum, to e wha leia ni si o vaenga o wha le tonu. E le o le upenga te wha ilangi. E wha I e lum ka upu. O la ula vai fautuanga wha mona mone. O le kaimia ke ka lama I lunga o le penga te whailangi. Sorry ale atunu. Wa makala e mo ai. Mo so o seisi. So ska ngaka whaikau. E ke koe I ka munumuri. A wa tuai. Ko sara mo angi boi loa umala. O loe lea kungu ia whawhitauli. O la whautuanga whamoromole. For whawhitauli tua I awala te tauna whai ele vaenga lea. Ai o wani o tato o mai lunga lea. O le Facebook ea. E whai do mai laulangi vaenga o tupu I lua ainga. O ngai eile kaimi. E koe le lei e fufanga o malisi vaenga. O le a fia to e mana I o lua ainga ma whana. O la ulea fautuanga I le tunu. A vaenga na vai o tu la fono. Ia o lo tele tato soli ngā tu la fono lo whatino ina le temin nei. Mai o lo tele fo inisio ngā luenga mtanga luenga le lo whai e fisosuani na I e whtao fiai. E mo morila o whaftai inisio whalapo putonga le tato tino. O halo fo ima tama whanau matamani o la tunu o lo whainga luenga inisio mtanga luenga ane malo. O no o lo tōlanga lango le mato fo ia pitola au. Ele mwhenga whai e ngano leo. E mana o mia lea tunu mato tato te ngā lulu whatasi. Mō le saunga le mō le tato tunu o lo a fia inisio suri ngā tū la fono. O le vai asole nei. Leo lo wha mana tuwa I lea.
ia le ngana Samoa i New Zealand nei ia manu ia fa man tuina le vai aso le ngana Samoa New Zealand manu ia foi fuanga le tato no su fatau sanga fa tai foi tato tunu sa mato felo i oni mota Samoa ile aso fua le sa talaina ia le neva ia so sisinga fua fa mana tuina lo no su fatau sanga fa tai le tolang lang fa tai foi mo fa manu yanga mo to wanga le ia e tato nunga e fa manu ia le to tato tunu man to foi sa e kolungu mela tas mamuen tanga luenga lelo ise fa la vela fa fo se lo tu pule te nei e fa manu nu le tunu ele o bala o mai bili tas o lima te mamuen tanga luenga lelo so la va se vaenga e te fiali potina se kala ngom tanga luenga pa fe o fisio le luenga ko fe luenga le fe fali avel li poti avel o fasia e te mola le tas o lima lungo no penga te fainang po le telefoni o lo tasi o valu faiva ma wo ile ava no sho to ona fata va ai fa mama lama ya te o le tu la fono lo wo ya te tau ma ka ko ka kana ngor pa o ke lu fa sa sar va engale family le tu tatu tunu ne fia fenga malo lo sa ni tu tatu tunu mo la tu lo fenga lunga nei po bo e to sa ngale mo me le tu fenga i manga luenga tu e filo i mai nga stay mo munu mai ia o mo pe be inga le tu tatu tu e filo i le si nuova yaso pe a isa o ki solo fa mangalo la te di ma fa tava tatu tu e filo so fo mi mo ia after tu mon wao ia fa tai fo mo le fa no ino lo te mi manatu e fa isu pisi tu tuangia le ngata i ngaluenga ia o tu tuangia fo fa le ainga ia e tau ona mo fo ile fatenu ino ta proclame ia le fo la mo ve fatenu ino ta proclame o lo ko ngai kula fo ia wo ia ile melor ka mo mo le alo la ka ko la ia marfa ia sa mi la ia kira ke fo ngi po fa sa GPS ta te fra ile silwa verso tu mo va mo le ne va na FIFA so fo ia Vale, eso es aroma. Vea y no sé si no mano de la de la paz. En los fondos con su atrás. Tu mamá, si olvida y tu mamá. Yo le pongo, digo, la traigo, no, familia. De más fina, cuando se trata, cuando vale otra y otra, desde el tiempo, otra fiesta, tu mamá, si olvida y tu mamá, o le pongo digo, a más fino. Le watu la mele tatu temi le watu wa tolu minuti wa tele tula iwa te walunga tuai male tatu por kalame malsunga le li malu le malo tu mon mau siki asiu pe onela na tautua ya male tatu por kalame o oe male tula fono te walunga le tatu por kalame le neia fiafi fatasi me fo le sunga le fafengainga ya pe ona yeli tatu tautua pasta tavita le buka ya male tatu por kalame o le taimi o le filifilinga
taulunga i le tātou porkala me le nei a fiafi ia ma se whaamarosi au mo oe mai le fionga pa ia le atua e whaamahea ma wha umai le tātou vai aso pi o nei ai ia i le nei vai. Teimi o le mele usi mai e le whaafonga sa whapuponga le tātou porkala me o le teimi o le filifilinga. Oi Samoa, o le upua ia le atua e le suia, o ana nafi ma le so, e o lava i le whawawau. Tala ia le tusi o le pelu e tau wha ai ona i tue lua. E o lona malosi i ngau ngā tino iwi ma anu. E o lava i le whaato i la loina o seoli, e kākou ke le mawhaia. Ai tātou te mawhaia mea umalawa. Ona o le upu o le atua. Ia le atua ne foi vaenga le fiafi Samoa mai le na foi vai aso. Ia se ia taunu mai foi ne foi vaenga o le fiafi. Ia le mo foi na foi na fai ti le vi inga i le atua ona olona au tausi mai lo tau soifua. Ia e mai se foi le fa tau va i ne fiafi le foi mo le ia vano ma tengo fi ne foi lau le lei. Mai le atua le lei, ia fai fo na tātou mafuta le ni fo i vaenga o le fiafi.
Ia mo le whaawina o le nei polo kalame o le taimi o le whiriwhiringa. Ia e mana ia le whaatanga maiso taimi ni fui vaenga o le fiafi Samoa pe a whai o e mai mo mai polo kalame ni fiafi. Ia se whai fui se tātou te talo. Ia ona tātou wha solo solo e fui leo le tātou polo kalame ile nei fui vaenga o le fiafi. E le mawhia lava ona whai titia le vi inga ia te oe le atua. A wa oe lava o le atua e ou, oe lava o le atua e ona, oe lava o le atua e pale oe le vi inga. A wa oe lava e ono mea, oe le atua i lo vi inga. Mātou whaafta iatu i le malamalama wa tuana iatu, se ia o mai lava fo i le nei vaenga o le fiafi. Leo a mātou tini taunu mai fo i le nei fo i vaenga o le fiafi, mātou whaafta iatu i le malamalama. O le whiangai o le atunu i whiau mga luenga i tofi matiute, mai se foi le rie nai whanau ia o onga le ngata foi lea no mātou to le lo le atunu i so se mea. Sa iai le atunu le nei aso nai mātou foi le lui fo le malu o fale. Iai mai se lo mātou tua mea umalava sa mātou iai le nei aso. Ia o le vi inga ma le whaaftai ma le whaamanu mātou te vi ia oe. Ia ona o le ao tausi o lau o fio. Lo manui ai mea uma. Mātou tari tonu foi le fiafi le tōra whapenām. Ona manuia le whaafonga tāpo i mai se o mātou atunu i nai mātou mātutua. E le ngata foi leano mātou au na ma whale tua i le tala le lei. Ia le ngata i leo le lo le atunu o lo mātou tua. Maua nei avano le lei mātou te mafuta ai. Ai mai se le ia whaamalo si au i mātou. Ai mai se foi le ia o lau au na lo mātou tua le a whaunga ina le nei fiafi. Ia whaapena o nao ngā ia i lau upu i le nei pō le tua. Whaatasi ma le atunu i le nei pō. Mātou whaaftai at foi lo mātou le fiafi. Ia ono si o mātou atunu foi le whaamna tuina o le ono se fulu ma le wha. Tau sanga talu mai o na tūto atasi ma wha saolo tuina o le malo sa moi sifo mātou whaaftai le tua i le matanga o fie o lau lama fio i mea uma. Talo lo mātou tua whaaftai foi le ia nei foi vai aso whaamana tuina i o le ngangana Samoa wa o i mātou aia o tangata Samoa na e au maia foi le ngangana i tangata Samoa e malama i tangata Samoa i le ngangana ua whaangana ina i le matautia o lo wa ao le tua e mātou te vi i ai lau fio talo nei pole ia le amatanga le polokalame se ia o lona whaewina mana mia oia fio mai oia nganga pa ia fitalai la unga oia nei po whaunga ina le mea whainga luenga fo yatu oi lo lava vi inga Yesu ona o lo swafa ia ua tatalo maole ma vala au tuai amene ia vi ia le tua le nei fo i vaenga o le afiafi Samoa ia bo mo fa malua tu na vi aso o le stato por kalami fo na vi aso ia ona nisi fo io tu ngia ma ia ma fa la ve fo i fa le natura ia e manatu materitonu ia o le ale a faina le lo fina ngalo ma ia o le nei fiafi ia vi Yesu e fo wai sile mai ia o tātou mafuta fo le nei fo i po ia wa fo le upu tau longo le tu le suri o tātou vai ma le malama i o tātou wala e le aia se isi a lo fanga o tātou Samoa le o tātou fa longo le por kalame li malo i o tu la fono ai ale la langi e fa manatua a langa i ku la fono la langi e i foi ku la fono le malo le tua langa fe mai le tala Yesu a lo malo e le mai la longi lo ngala e ese mamao ale malo le a le o sa vali mai ai ni poi fa manatua o le malo fa mai ele o la longi e le malo longa winga. Aleluia. A faila o la ke si de firma e fie ningi por kalame ia o no winga la ia o ila ma ka ua ma a o le tangata le o lo e on ale malo le tautala ile le a foi de upo le tu le ni fiafi e fie la fa ta lo fa ma o folo fatu i pa ia la silasi fo ile tanto atunu tupu mai o le atunu ia le au faiuta ma le au faitofa ia se ia pa ia le au kinifu ia le ngata fo ile fie fa talo fatu au na le tua mautou fa le tua i so se vaenga o le na lolangi o nopia iai ma mai e manat foi matali tonu ia wa uma foi fono tanga ni na foi va yaso sa fa pena foi na fa fenga i manisio e kalesia ia manat foi matali tonu wa toi foi atu i foi no uma ainga ma me foi o nopia iai ala fanga o nopia iai ia manat foi matali tonu o manuia me uma i le alofa tausi o le tua i lona au fa lo
ai lo to soifua ia e mai se foi le fatawa fatalofa nei matua nei to ina matua manai lo matua ia le au sina o le atu i lau to foi ngā luenga fai ia o le tapu ai ia matatalo ia awase lu mana i o Samoa i mai se o tupulanga lalo vaoa le ngata foi lau paanga masani le nei polo kalame ia whaafitai malo foi whaafonga mai whaafitai foi lau ko mingi fai lau ko mingi solema fa mangianga ngi loko ia evi ia ile tu e winga malulu ai ka va ai ko ilo ko mingi la sau fa kasi male upo le ia pe le ngonga ngalo ka mafanga ia evi ia le tu le nei va hengo le fiaf fo mau le nei ava no le lei male nei fo ila le lei ia tatu te fa longo ai fo ia po le a fo se fe au le nei po po le a fo se fe au le tu fo ma le nganga pa ia o le afa pe na fo i onanga le lei mai nei fo ia fiaf ia e tusai ma le tātou porokalame i le nei po, ia le a tātou olo le tātou tusi whaitau, ma lo fo le soifua manuia, ma lo fo le tau atai, ia vi ia Yesu, whaatalo whaat fo le sunga ia sau le nei fiafi, ia vi ia Yesu, o le a tātou ola se tātou tusi whaitau le nei fo i vaenga, o le a fiafi, praise the Lord. Ia le a maua se tātou tusi whaitau le tusi o le lua le kusi a kolonito, o le kolonito e lua a olona mata upo iwa. O le tusi ala aposkolo Paulo. Hallelujah. Mai de aposkolo Paulo o le to eola o a keriso. O keriso la o ola ele o eola Paulo. Praise the Lord. E se fo de manga i o le ngā kala. Mai Paulo o mea umalama ngā o ngā iake au. A le taimia na o maua Yesu keriso wa ve malima faola i lo uolanga. Mai do le aposkolo Paulo. Hallelujah. Ele sili le malosi o le o lo fero lua ne la lolangi. Nai lo le malosi o le o lai tutonu. Af mai o mea umanga o ngai ke mai kala aposkolo Paulo. O le au ngā. O le au ngā mea uma mai la aposkolo Paulo. O le kaimianga o karia Yesu. E avea mali ma faola i lo o langa. Ma wola ngonga wa o le koyola wa ola le upu fa mai lo kala la poskolo po ma wale au nga me o mai a fa inga fia la poskolo po le fa ma wolunga o le kaimia nga kadia e paulo le le upu le ali ma Yesu ke riso no nga olanga ve mali ma fa o le olanga le poskolo po mai no mala poskolo mo le au nga upu Wale au nga kala a fa isa ola mimika a fa le olanga le poskolo paulo sa isa ola mimika sa ola fa mawalunga sa ola fa fie poko ko nga me uma vapenga a kongo me uma nga ela veari ninge fia fi di sa nga le aposkolo kai mianga uma wa Yesu e mali ma fa ola le olang le au nga uma nga me uma fa mnuia le tua sa moi lau tapo inga ne fia nga le fo fa mnuia tu le nga pa ia o le tua i lo fina ngalo i nei po o le lua la ko ni to lan ta pa iva o le autua le paragrafa le la tātou whaitauina kako mafu fau iei. Ia whaia le mea lofa ma le matamau. Ia whaia le mea lofa ma le matamau. O lono winga le maa ngai ai o le a mai e kusima le Longo winga awa peke fie whai mea lofa. Mai la kala le aposkolo polo. Whai ma le makamau. La whaitau tusi. Mai la aposkolo polo e whapea. Ai lea ngā nau tusi atu i ate au tau i le lofa i le au paia. Ai lea o ngā o na utusi atu i ate utau i le alofa, i le au paia. Ai sea, a wa au i lo utau loto fia. Na au mita i ate utau ia maa ke tonia. Ina wasaunia a kaia. Talu le tausanga ua mawai, o lo utau maa ele ngā foi, na tupu aile losi i le totele. Fai upe tolu. A ua au ina atu le auso. A ua au ina atu le auso le na. Ina nei whaale au ngā ina lo mātou mita, ia te au tau le nei mea. A ia uma ona au tau saunia, pei ona au whai atu ai. Ina nei wha maina i mātou, ai tu pe ia au tau. Si whi kau whaale akulu mene, wha mole. Tu pe wha, ina nei wha maina i mātou, ai tu pe ia au tau. Ile nei wha malosi, ile mita, pe a whai mātou te o atu mani Maketonia, o nei loa i lea o tau,
ua le uma o na saunia. Whaupe lima. Aleluia. O le mea lea na au manatu ai, e tatau o na au ai o yatu i le auso le na. La tau te mua mua atu ia te au tau. Ia mua i saun uni ai, la au tau mea lofa, na tā ua mai ana mua. Ina ia uma o na sauni, o le mea, e pei o se mea lofa lava. Ai le pei o se mea na tupu i le mata pea pea. Pe ono. A la ule nei, e fai atu, o le waititi ana saito e ruru. E titi foi ana saito e sele mai. A le wa tele ana saito e ruru. E tele foi ana e sele mai. Fai upe fitu. I tai tō tasi ma foai, e pei ona filifili ilo na roto. Aua ma le tinga, aua foai ma le whaatau ana wina. Aua e alofa le atua i e wa foai, ma le loto marie. Praise the Lord. Ia whaamaria mai le atua le fiafi. Ia e ala le whaitawina o lana tuspa ia leipo. Ia mai atu mau pe le atua lona lava vi inga nei ma se i o atu i le whaavavau. Whaavavau lava. Vi ia Yesu. Praise the Lord. Pai mai ngai upu ngai lalo whai upu e fitu leanga tātou whaitawina. A wā e alofa le atua i e ua foai ma le loto ua whaamariaina. A wā e alofa le atua i e foai ma le loto ma lie. Praise the Lord. E whaapea se manatu nei a fiafie e tau fisosoani ma tau anga lelei ma tau tatai iai se la ngona fo i lelei po e tusa i ma le upo le atua. A e foai. Ia foai ma le loto ma lie. Ai sea, a wa e alofa le atua i e foai. Whaapena. A e foai. Pe masangi nga e foai. Pe ke fia fo e foai. O la wale a mio le foai. E le ngalo ia te oe lau foai. O so umai ke loku ai, o so umai ke so sau me fai ke fia ke foai. A le ufa me tato manatu au tūne nei fiafi. A e foai la. Ia foai ma le loto. Bari o le upu ma ngai al ngan pole nei. Ia foai ma le loto marie. Ai sea. Ai sea. Ai sea wo fai atua ni nei po. Foai ma le loto marie. Ala nga le fai mai tala tuspa ia. Ngai upu mori ngai dalu. Awa e alofa le atua i e foai whaapena. Tale wingal kala whaapenga. I e foai ma le loko ua whaamaria inga. Praise the Lord. O le tāua ke le ngei po. Alleluia. Pe ia o fai o le mangai o le upu lea. O le loko marie. O mea umalai ke tau. A o nga marie lo loko. O mea umai ke fai. E ke le mui mui. E ke le fai lau foa i e koe wheku. E ke le fai lau foa i e koe komumu. E ke le fai lau foa i e koe mawhau mea walu. E ke ua ngalo ia ke oe ke lako sui aku ka poki ele se mea ele se mea leke mga oe ngai koe mawhau le lau foa ia pe woi. A ngai doa lava sole. Ai va ai er kawa. O le kawa fai ma le loko mani e peke lua koe fai aku o le ai se mea kasi. Aleluia. Ele ma fai ngai koe mui mui. Ele ma fai ngai koe fiku la foa. Ele ma fai ngai koe fai ngi kala i mea ngai foa. Iaisa. Langa o lenga e fai ma lau loto ma lie. Ai queremos. Praise the Lord. Lono wingala. A fai lai ke foai. A fai lau foai. Le wa tau mai ma ngai ole tala le apostolo pole akron. Le wa kufa mai le apostolo. O le wa kalkala ngoma le apostolo. Ile awala ke fai ai lau foai. Alleluia. O le lai tala no le lai kalkala ngoma le apostolo polo.
Aleluia. O le e kala kala ngō mai aposkola ia ke ia i le awala o ke whai ai nau fōhai. O le mea maanga ia ke le pōngi, o le loto ua whaamaria inga. Rongo winga, a e fōhai lama o fōhai. Aleluia. O lolo winga, ia ka fōhai ma le loko ua kumu i le malie a koa i le whainga o lau fōhai. Whai mai te tala le tuspa ia. A whai e te au auna, ia e au auna ia tusa ma le malosi. A whai e ke au auna, a whai o ke au auna, ia tā au auna ia kusa ma le malosi. Maanga ia sori. Mai whape ono, a o lau le nei, e whai atu, hallelujah, o le wai titi ana saito e ruru. O le ua tele ana, hallelujah, a lau le nei e whai atu, o le wai titi ana saito e ruru, e titi fo i ana e. Ana e sele sele, o le maanga ia sole le kalangoa mai ale, ale upo le ari. Wai whai upu lea, o le kiki, ma le tele. O le titi, ma le e tele. Leu whawa senga, whai mai le kala aposkola polo, wha alongo le mai kako, whai mai, o le kiki, anga saiko e sele sele, kei loe, e le ke lese me ke, e le ke lese me ke ruru, e ke sele sele inga pe ala kiki. Ala wha mai, a whai ai lai kiki siau, a whai ai lai kiki ngiau saiko e ruru. O longo winga o me maua ka ua, e kiki foi. Praise the Lord. A o le tele langa lulu. Wai o le sau male kele male la kiki. A o le tele o lana lulu. Whamai kala kuspa ia sole. E wha ape ngā foi. O lau e sele sele. E ke le. Longo winga a la kiki. E la kiki. A tele. E tele. Praise the Lord. Hallelujah. E sere manga i ole. O le anga le lei mai ma le koe mangaku mai ane atuo. Kei no le si mea manga i e se le o se manga i o le upo le ri. O le upo le ri. O lo iai, o lo wha mangaku mai i ane atuo i a tātou. O awala i ka kaunga kakau au au ngai. O awala i ka kaunga wha savali ai. Ma wha atino ai. O le au au nanga i te tauna tātou au au nai. Ma awala kakau ki serving ai le ri. Ma awala i ke mangui ai ma o mangui ai. Le lai fa mala malama mai le aposkolo awala kaunga ko fo ye a kau kala wa le kalesia Makedonia ya makon kala Makedonia fa mal kala kuspa nga mua fo ai Makedonia nga mo nga fo nga mua fo ai loko kangaka Makedonia o nga fa fo wa ai le e Makedonia o nga fa kingo le kangaka Makedonia o le lato o nanga ai fa mai nga mua they give them this. They give themselves first. Nga mua fo wa ina ko. Hallelujah. Le la ve mai tala tu spa ile via fini ni manga yo ngai upie ka kala ngoi. Awa e lofa le tua. Awa e lofa le tua. Awa ole lofa le tua. Ile tangata. Fo wa i. Ala fo wa i malonga loko. Marie ke ro ke ko nga loko. O le loko maulalo. O le loko mama. O le loko alofa. O le loko fia. Ke le ko nga loko. La yu kako loko. O le loko mataua. Ke le loko wha mawalunga. Loko le mama. Ke le loko le ka la ngome kuspa ia la. Alai vai. O le mangia le upo le kua. Alai o mai fo ide ko i kako loko. Ma le ko nga loko i kaunga ko loko i. Ma le loko i wha manui ai de atua. Ma le loko i alofa ma iai de akua. Le la i le loko le kako kala ngoi ni ngipo. O le loko alofa. Hallelujah. Le mai kala kuspa ia. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. E fo ai. Ia fo ai ma le loko marie. Ia fo ai ma le loko marie. Awa ia lofa le atua. Ie fo ai whapenga. O le kangaka fo ai ma le loko marie. Fai mai le tala le aposkolo le kako ke kala ngoa i kongole. O le kusi le alako niko. E alofa le atua ie e fo ai. Whapenga. Ia fo i dau kapuai. Langa le kala le kuspa ia. Sorry. O le taulanga i le atua. O le loto.
o le taulanga i le atua, o le loto. Ea, o le loto ua nuti. Ua nuti mamoia. O fai kaua kunu kusini, oka se maaga ia soli. Lai kalangoa mai le loko. Lai kalangoa mai le loko. Lai kalangoa mai le, hallelujah, fa mai e lofa le akua i le tangata, e fōai, hallelujah, ma le loto, ua faa, ma lie ina. O le kāua leo lea, a fai le fōai ia makakau, ia kako fōai ma le loko ma lie. Ke no e a ma lie lau loko e ke le koe ai se mea kasi. O mea uma, hallelujah, a alu uma ka mau a inga, o lo wola ma lo loko a koe ave uma i le kua, ai ave ma lo loko ma lie, oka. Ai le kala le kuspa ia, e alofa le atua, i le tangata, fōai. Fōai whapewhia. Whapewhia le whainga o langa fōai. O le ale ko inga fōai lai fōai mai. O le ale alofa lai whamei alofa i le kua. O le alofa a koa le atua. I le tangata o lai fōai ma le loto. Mari e. Pa foi le loko lai fia, e le fia longu inga o ale me, e o ale fia, le foi e o ale i lo loko e fia ngofo, i le koe fia ngofo ale koe lo loko. Ai sia, le anga o le loko lai marie, wa marie lo loko e kuak. Por kalame le neipo, o le kaime al whiwhiringa. A whai o ngai le i marie a lo loko e whai se whiwhiringa. E le wha marie inga lo loko e saukala. Ai marie lo loko pe kanga fa kanga le upo le e tala no atu i lo loto. O nga mawhaia le upo le ku, nga fa marie inga lo fina ngalo. Ma fa marie inga lo loko langa o le loto le tau tala le tuspai, man kala tuspai ia. O le loto e tau tino ai. O le loko e karikongo ai, e o mai ai le ami o tonu. E tali tonu le loto, o nga o mai ai le o le ami o tonu. Tau tino le o le ngutu, e o mai ai le ola. E man kala roma. A fai e ke kau kingo i lau ngutu. I le ali i o Yesu. Ma tali tonu lau loto i le atua. O le atua na i atoe whaatuina. Mai no nalo pele o Yesu ke riso. Mai le oti. Fai mai no le tala al tuspa ia. E whaoleina i oe. E whaoleina i na oe. A o le lai fai mai le afo i le. Ia ngai upu le ngā, le kau e kalkalngoi, e alofa le atua, i e fō wai, whapenga, e o lani fō, e ala ngai madie, e fō wai aku lau loko makakala aku lau loko ma whai lau whiriwhiringa, ina ua e whaia ma lau loto, madie, ai le o le whaataua na wina. Po le tinga. Ale manga ia leo le, upo le atua le nei pō. Ai le amatanga mai ia faia mea alofa male matamau. Mai apostolo Paulo, a peke fia fai mea alofa. Fa mai no le apostolo Paulo, ia fai da lau mea alofa fai male matamau. Fai male makamau, ole fa fea ngai ole makamau. Ole ai u. Ai au ale faia, au ale faia. Ai loa e ole mea ngā leke maa fo fai do mea alofa. Ia longa winga, o le koe ngā mea lo ngā le whai a. E pei al mea foi lelo le ako e. Praise the Lord, a foi le fiafi. E pei al whinga le saka, foi le e whai a kua pe maka ave pe iai. Pe le vela ave pe, ave le vela i pea. Pe le iale le iai pea. Pe e sal mangongi ai pea. Praise the Lord. Ale tā ua leo le. Upo le atua le nei fiafi mo tātou. Ia whaia le mea lofa ma le matamau. Ai da apostolo Paulo. Ia whaia o mea lofa uma. So se mea lofa e ke whaia. So se mea e ke whoai. Alleluia. Ia whaia ma le mata. O le matamau. Ia whaia ma le matamau. E o kako kirikira kurukusi. Wa o mai le upo le atua mo tātou le neipo. I le awala i ka kaunga nga whaia ai. O le au nanga. Pianga whaia kule mang. O le mangai o le upo le alii.
o lo ka o kingo mai, o lo tala noa mai deri, o lo a o mai ele i o kako loko. Le awala i mawhainga kako nga whaatino i le tatou au nanga. Ma awala le atua ka o mai, e le atua o awala le atua mo ngala, wa o ngala i maululunga. Ele o kako mangaku, ele fia whai mangaku le koe o kako mangaku. E o kako wala. Praise the Lord. A lo tala noa mai de upo le tu ma o mai de upo le tu e kako. Ile awala i ka kaunga kako mangui ai. Ile awala i ka kaunga wha kingo i le tatou o nanga. O awala tatou te manui ai. Ma awala i manatu mai ai le atua le tangata. Io e sere maa ia. Le upu le kaukala i Peteru te minga o kengia ia Yesu. O kengia Yesu o ngaso. Ko kuri. Ia wai whapenga hoi. O aso hoi o kala kiki ang o kengia maa ko lo ka mai. A nga ikal maa ka mai a maa ko kuri. Pe a wape o mako leanga o mako leo si kai. Wale whaia whakonga. Ale maa ngi o kala Peteru. O whea mātou te hoi ai. O ai mātou te hoi ai. O whea le meo le a mako ola whaloro ai. O whea le meo le a mako fia ai ai. O whea le meo le a kauwalea ai mako. Kauwalea koe moe. Mana kako a inga ako. Ma olu. Ma ngi o le kala Peteru. O whea mātou te hoi ai Yesu. O loo ia te oelo mako wola. Where we are going, you have our life. O whea mātou te o, iai o loo ia ke oelo mako wola. O loo ia ke oele ola. O loo ia ke oe mea mātou te manui ai. Whisau inga kala. E sau le loko. Ia siri o na leo inga o tatou loto. E le mawhaianga ngalo ni ngai mau. Masalo ai wai fiu kala ngo so ni mau. Ia fai do fiu, ia fai do. La le winga kala fai do. O si kai no, fa longo lo, fai se fini ngalele, fai male loko marie, ale ka kala le bele. Marcus ba ia sidi nga leo inga le loto nga leo inga o mea uma. Aisa, le anga e kupu mai, le anga o inga kupu mai ai de amiu. Sidi nga leo inga o kako loko. Ia sidi o nga leo loko, loko. Na ilole leo inga o mea uma. Asia, ale maka ki kele ale kuspa ia. Le anga e kupu mai ngale amiu. O le amiu fa ale mata. Praise God. Kako ke mga mire poko. Vai de manga ia, e lofa le atua, i de fo wai, ale tangata, e fo wai, ma le loto marie. Le alofa. Fai mai e alofa le atua. Aisea. Ala e wakuma loko marie. Longo inga a wakuma le loko marie, e wakuma fōringa le lei. Pe afa pe ala mai mai e alofa le atua i le tangata e fo wai ma le loko marie. Longo winga ave fo i ma le loko marie, wa marie ko kole loko. Hallelujah, wa marie e o ai maka wa marie. E ave ma fōringa fia. E ave ma le loko fia, ave ma le loko oli, ave wa malie a ko kole loko. Le ai se salo, ave ma le loko malie, e le ai ma se nganga salo, wa ave ma le kalikongu. I le o lai fai e launga luenga. Wa ave ma lo loko kalikongu, i le o lai ke au ngai. You serve God. He is still alive. O le kua le ka ko ke au ngai. O le kua le ka ko ke kapua e. O le kua ola. He is a living God. Me ngai malkala kuspa ia ale se fa tua le ma fainga fia mai o ia. Le ngai ka kaule tangata lua tia tia nga kalikongu o lai soifua. O lai soifua. O lai soifua e tatau i le tangata sa i yaku i le akua, le tangata fo yaku i le akua ma le loko a koa, ona tali tonu.
Wale sili mea maria. Fai ngofia inga i fo ai man loko marie. Nanga lek kal kongo leke kele au ngai se ko mariu. Se ko oki leke au ngai le tua living God. O leke au nga o leke servinga le tua. Pe for you la ke servinga le ko ola. I serve the living God. Ioi. O manga ia. O la ke fai aku la utala le pongi. E ese mamao ale menga. A tu fa foi o fa kali kai me tala ko fai ko. Ese ale menga. Nga kala ngoa ai foi male tua. Ai o kele saulunga le lau le va ku le upu le kala ngoa ku. E ese mamao le fi au mai le tu. Ai vai au ke ngofo ina o fa kali kai mi lo kai mi. Okay savali vali mai ai ngi. Mo le makanga le bokan. Ai au mai le ku le mele matama. Loto marie. Matama. Mai kako. Ese le manga i o lo sika i le nganga. Ke i dole manga i o lo sika i le nganga. E ke whaalongo kua. E ke whaalongo kua. E ngā mua nganga. Praise the Lord. Pe a kako sika i le nganga pa i o le ari. O whaku le atua. Le atua. Let your will be done tonight. Let your will be done. Ia whaia lo fina ngalo awala loko, not me. Let your will be done. Ia whaia lava. Ia whaia lo fina ngalo ngai po. Ake o ma ngai o tusi. A whai kau ko ngai upu ia la uma whai poe fitu. Ake o ke whamai awa e alofa. Awa e alofa le atua. I e fo wai ma le loto. Ua makua i wha amaliainga. Le loko ua makua i malia kokoa. I le o lai fo i ai. Kua i malia kokoa i le o lai fai i ai nanga fo ai. Lai fai male malama le lai o le tangata le loko malia le ngake fo ai. Ua fai amalonga loko malie. Ua malama i le tangata lai fo ai ai. Ua malama o hi olonga sosa lai le tua. Ua malama i le kangaka le ngake fo ai. Aleluia. O le kangaka ngā lofa mai. Sile maa ngai anore. O le kā uolo. O le fo ai maloko malie. E ke fo ai malama le lei ai. E ke le fo ai pongi sa. E ke le fo ai pongi sa. E ke fo ai malama. E ke fo ai ufa kumulia lo loko le malia a kokoa. Wa e langonga i de mele le inga whaia ele. E tangata le ia oi. Praise God. Hallelujah. Ole manga ia le ole upu ringa ipo. Ngofo ina li o ngiri ke o le whakali lo teimi e. O le porkalame ma. Ai ese ma maole mea ngā. Au mai e le atua. Au mai e le kua mea lea. Matamau. Loto mari. Matamau. Eki o whaikau kule. Ne kusi. Ai o la wala fai kau piko dalo. Ai saulon me fape. Awa e alofa le atua i le tangata fo wai ma le loto ma li awa e alofa le atua. Awa o le alofa o le atua. O lo o alofa ai le atua i le tangata o lo fai alanga fo wai ma longa loko ma li. Te lo le fo wai fo nganga fo wai ma ye le atua. Ele nga kai nga fo ai mai ne ku malonga loko maria malonga loko mama. Malonga loko o fa ku mulia le fia longa loko oli nga fo ai mai ai. Salo e sila fia le nga fo ai. O lo tau ma fai de o nga fa ma kala ku le fo ai de. Hallelujah. Praise God. A to vo meno ka kala le apostolo Paulo o le alofa le o le tu o kanga kala e alofa ye de tu ka fo o le tangata o lai e alofa ile tu o le tangata o lai fo ya tu ya te ia male loto malie
e se le maanga ia. Ka ke mawhau lo loko le fōa ia le atua. Paua leo le mea le manga oi le atua ia ti o lau loto. O le loko. E o le tui na atu o lo, e o le tui na atu o lo tangata. O le mele le manga o le koe kuaku ia te ia. O lo tangata ato o lo loto. O le loko marie. Fōa iaku. Lo loto. Ua wha marie inga. E a whio mai a Yesu. E ngofo ku mawai. E nga ko whaalonga le matanga o tatou porkale. Mai ala po skolo polo. O mea umalama na oilonga o ngā ia te. O le kaimia inga ua o maua Yesu. Mau whaatanga mau talia. Iko kongo o lau loko. Ma ofo inga aku lau loko. Ta tala atu lau loto e whio mai a Yesu. E ngofo ku mawai. Mai le apostolo Paulo. O ngā mea uma. Ua le au ngā. O le poko le lalolangi. O ngā luenga le lalolangi. O mea uma le lalolangi. Ua le au ngā mea uma. O manatu le lalolangi. O mawhauwhaunga le lalolangi. Ua le au ngā mea uma. Ona wai. Ona o keriso. O le nga fōwai mai. Ia te ai. Ia oe. Maka ika. Mau. Ele iso le fo ia, ele iso nga fo i mai. Ele atua lo nalo. Ele iso nga au meia, ele a meia masalo salo le fo ai. Ale mai. Le famia l'apostolo Paulo. Awai alofa le atua. Ele tangata fo ai. Malonga loko. Barie. A whaida o le alofa leo le atua. Leo tala noa i ngepo o le alofa leo le atua makau mai le korko i ngā loko e loka e lofa i ei. E lofa i le loto loko mari e. E whaape ngā fo i le alofa mai o le atua. E whaape ngā. A wau whaape ngā fo ngā alofa mai o ia le neira lo langi. Mai nei au mai ai lona tali pele tō tasi. Ina ia le whano se tasi. Na au mai alonga kari pele ko kasi. Na au mai alonga tali pele to tasi. Ina ia le whano se tasi. E whaatua tua ia te ia. Ai maua ia. O le ola. E whaamau. Whawhenga e maua le ola. Whawhenga e maua le ola. E ke maua le ola lea. Ina ua e talia ina. I lau loko marie. Inga ua malie lau loto. Hallelujah. Ina ua malia lo loko. O lo loko malie. O lo loko ua wha malia inga. Ua se lau pasenga lo malia lo loko. O le akakala aku lo loko. Ina ia sau Yesu e fio mai Yesu. E ngofo ku mawai. A ngofo la Yesu lo loto. Fa mai la Yesu o au nei o le ala upu moni ma le ola. E le aluaku se tasi le tama. Pe a fai le ui mai. O le taimi o lau filfininga. Fini le ola. O Yesu o ia o le ala upu moni ma le ola. E le aluaku se tasi. Palongo. E le pepelo le upu lea. E le aluatu se tasi le tama. Pe a fai le ui mai. O aina fai mai e Yesu. O Yesu le tautala. Aleluia. Mai ora ka penganga o kakou loko. E ka penga kakou loko le upu. Me vai ngala manga o Yesu e karia ia. Se sau Yesu e ngofo e lo loko. Se kango Yesu e ka penga lo loto. Se tango Yesu e ka penga kakou loko. Inga ia fai o kakou loko. Ma loko ma lie so se kaimi. Ke loi a hoinga nga ola le upu i lau loto. A nga e kalia ma le upu a le atua. Ma ola le upu a le atua. E ke whaalongo kou. E sui a le upu. E sui ka kou le upu. A whainga e whaamawalunga. O winga ma mea uma. Ke wa ayo i aie. E iai are kaime. E sui ayo e. Langa o mea whainga sa yen nei o langa.
e le fai ngofie. Le filifilinga sa fai. Ma foisa o mea nga pele i le loko. O mea nga pele i le loko, o mea nga fai nga ka. Nga fai nga ka ia kia, nga fai nga ka nga karia mea ia. E le loko, le anga o mea sa pele le loko o amea, o kui nga ngau ngol tino. O kui nga ngau ngol tino, ma mea le anga le longi, ma le anga sala, o mea sa pele. Ale kaimi nga ua ngalo, wa vese langa le kilo ia i maka. Ale kaimi nga ua kakala, wa pupula maka o le anga. Langa ka kaunga pula ka ko makafa le nganga langa o ka ko makafa le nganga ke do ai de atua. Ele so ka ko pokola. A ole mana ole nganga po ia. Na sui enga ke suia lo bolanga. Ole mana ole nganga po ia. A nga pai mai fa u falinga Yesu e ve malima fa ola. E ke ola. Langa o kalanga Yesu. Ole ola le tatou te ola ai. Male mana va. Ele tu mau. Ele tu mau le ola lea. Ele tu mau le ola nga ke ola. Ele ku mau manga nga ke manga vai. Ele ora fa tai siri de ku ke lo wala kai au. O ke ala i for ka fa ku le tua fa fe kai wa e ko wa fa nga ko fa ngofo mai au lunga. E wal ke lo iskanka. E ala i fo lunga wa fia ngofo lunga. A wale ma fai se longa la ku ka nga kai. E nga ke fa ngofo lunga nga ka nga. Hallelujah. Ai a faida ngai ke ala i foltai, so skeme ke moi ai, ai ala nga ngai ala i fo ka fiki mai lunga wa ngofo mai lunga wa saolo pa ku. Wa fia ka ma ku ma ngai ala ngofo. O ai nga fango foka, o ai nga fango fo oi, o ai nga fango fo i kai au uma ka ke fiala mai kai au. O le atua. Fa fkai de ko ka vai ma ka kuri, ma ka lima, o lima au ngai de ko ma ka vai sa vali a ver kala le leia de ko. O la se ka lo ko fa yo anka kala fai. Pe ake ua lolo muku kawai. Muku kalima. E fa fe kai de kua. Ala e kai anga ngale fo. Ke i mai lunga ngofo sao mai lunga papa ko sao ko sivi. O yo le kua sao no ko sivi sao no kua. Praise God. Loto Marie. Faya male loko Marie. Afani ka falo vol por kala mele leongi. Awo ke fa se me pe afaye. Meka ole criminal. Afani nga le va kanga kus pa ia, meka ole loko kasi. Fa meka la kus pa ia, kala Yesu, so se mana o ngai de la lo langi ne nei, anything you needed. E loko nga kasi ese ko lua, so se mana o ngai de la lo langi ne ngai, fa vai Yesu ngo fo langi kala ngo me lo langi. Lang la lo Yesu, la lang e kala sia le lo langi, oi mau. Lenga mai Yesu le upule kala ngo mai, le upule mo ka o, mo oi mau le por ngai. Mai la Yesu. So se mana onga le lo langi le e loko nga kasi e se to alua. Ai. E le ko kasi ole e ko alua, e loko nga kasi e se to alua. Le unity. Fa mai lor kala Yesu o ke faia. O ke faia. Le singa fa mangyanga ma ngai yo ngai kau kala kuspai. Manga onga. So se mana onga e loko nga kasi ai pawal mele fa melkus pa ia. Whatever you need pa pawal mele mga melkus pa ia kasi le loto. Kasi loko. Mai lor kala kus pa ia ote fa ia. Melkus pa ia. So se me vo so ko lupo ko me la kala kala ngo suafa. La kala kala ngo le yo le ali, ma le maka ngo fio le atua. Hallelujah. Mai lor kala kuspaia. Ngau ke ifa kasi mai. Makako. Praise God. Samoa. Maa ngai ole upole kuringi po. Mai awa e lofa le atua. I e vai e o al kapua. Mai e lofa le kua i e kapua i whapenga. E o al fohai. E lofa le kua i le fohai ma le loto. Loto. Loko marie. Praise God. Ke rele pe pelo upole ko le ka ku falong longo i pongi e lofa le ko so suning ama a foai le ka o mai le ko e kako le tangata e lofa ai e lofa awa e lofa o ia i le tangata e foai malonga loko ua fa maria inga ole upuma ngai le ole loko ma ngai le ngai po. Hallelujah. Wa manguia fo lo kaloko le loko wa kalangoma ya ile ku ngai po le loko la lofa ya ile ku e lofa le ku le kanga ka o la fo ya ku malonga loko malie pe kiki. Hallelujah.
Pekele, e lofa le atua i le fo iaku ma le loko marie. E le ma le fa tau ana wina, e le ma le tinga. Hallelujah. Praise God. Ai whaia ma le loto. Whaamani eina. Praise God. Kero whai merkala kuspa ia talale. Ale whai lau ngam tau pe whawhai pa sumai koru. Ngai maa ngai yon menga al whaasidia le atua. Ai mai lor kala al whai lau ngas. Kusi lea Solomonga. E siri. Lele leio le tangata. E siri lele leio le tama. O le tama e mativa. Ai poto. O le whaasiri lea. E siri lele leio le tangata. O le tama po le teine mativa. Ai poto. Ngai lo le tupu to ina. Ua lewa ko inga wau kausa ngā o ko inga le kupu. Ai wa mai aere i aima se meta sia o ina ai. O le maanga ia lea, o le whaasiri lea, mai e whaasiri le kamaya, kamai poko, peke makiwa. Ai poko. Lea leu inga le whamatalang. Lea merkala kuspai, a o le potre au ngā lea. O le poko e au ngā lea. Le whanga kalo i Solomonga inga wa, ngō whiriwhiria Solomonga i vai makupo i salae. Marikala kuspai e pau ala le menga ole Solomonga. Nga ole Solomonga i le poto. Ai ke mga mia fol mea lea. Ke mga mia le poko e whela fo. Fo i ma le poko. Fo i ma le loko marie. Babai. Poko. Pau ala le menga ole Solomonga i le atu. E ole aku Solomonga le poko e mai le aku Solomonga. Fa mai le aku Solomonga. Wa ele ole mai de ola kurui. Wa ele ole mai de omar ka mau ainga ko ke mangu. Ala mane mo e ole mai le game. Ba manga ia. Sa ole wala Solomonga. Ia ka ko ke mala mala ngatala. Eli o mai afa me. Ang ole ku ele manga ngi me afa mai a ko le package le ku. A mai ele ko le poko le mamalu ma le siri ese ma le fa unga. Me umo le manguia nga mai ele ko ia Solomonga. Melanga mi Solomonga. E sidi le kamai makiwa. Ai poto. Nai lo le tupu to ina. Wau ka usanga to ina. Ai le koe karia inga se fautuanga. E le ia o inga lava. O le mafau fau. Praise God. Ka ul poko. A markus pa ia ngal poko. Wa fo ia fo makupa le o mea ale fam tai ngai longa maka marka la kus pa ia. O mai ai longa malosi. E uma ia ne malosi. A le ngala le poko ia e fa tolu wai. Ai lo makupa le o mea yo mga mia foi le. Wai mga mia fa malo, mga mia fa maka fa mata. Ma foi le pe a poko. Le ngai ma fa le poko fa kongo makiva. Ai makiva ina salo. Ai ala salo ila lo le lau le mau. Hallelujah. Ai na salo ila lo le mau. O le lau le mau. Hallelujah. Ai nga makuai, ai ala salo makilo, e ai ale aso e ngofo ai whakawhaka, ai ka oko ai whakawhaka o aperamo. E makiwa, ai poko. Makiwa ai, whaalongo loi de upu, kalia lo. Pe makiwa, a o yake oile upu, wai poto. Pe te le taua loa. Pelele leilo wolang, pelele leide tulanga ole olanga tawa o inga, pe ke fa ka wa ale vai tangata ai ke ode upu, e ke kalia lo le upu, e poto. Me sidir kama. E makiva. E poto. Dango fez amaka le poko. E amaka le ku. Ngai lo le kupu ya. O le kupu o leva. O leva ngofo kupu. Ai le koe a mio wha kupu. Ai le koe poko. Lala wingo le tala. E loa o poko o mwhainga. O mwhainga o ingal mafofau. Ale uka ko wha longolongo. Ia whaia le mea lofa ma le matamau. Le wao au mai tātou le upu ni eipo. Ia wala e mwhainga ko.
Whainga ngā ofo i ngā koero kako wola au aunga ma kako karikongu, i au wala wa whaasingo mai e lea tua, e ma whai ngā kako, whai kako ke au aunga i, o au wala ia kako ke manguia, e ke manguia lo loto Samoa. E ke manguia lo loto, pe ale leilo loto, pe ale leilo loko. E kako ke manguia, i o kako loko lei. Mo kako loko. E kako ke manguia, kako ke whai mea fia, pe a kako whai mea fia o kako loko. Whai male loko, malie. A malia lo loko, e ke le koe, e ke le mui. Ke le whai e koe kirikiro lesi. Ke le whai e aruka la i lau fo i lesi. E ke ngā lua i whine mou e, o man le ke e whamanguia fo i le koe, ke oe ke sau, ke longa wha fo i lau vi inga le koe isa, e ke loa le onga mea. Praise God, ia wa umal tatou teimi. Ia vi ieleri, wha malurua fo pao horo keimi wa whainga mai fo e whai por kalame ne fiafi. Ia mwhaatanga mai e fo i e nofu pe nunga lau neipo. Ia whaamanu ia te lele atua, ia te oe Samoa. Ke mga ia te o le poni, a whai oe whaafonga mai le poni. Ngai ke whaalongo mai le tā por kalame le poni. O le lau kanga wheska karo. Talo le whaotanga pe ke po o mawhai angai whaole inga. Ai a whai au ngai se alime ngai kam lau pasi. Ia, e mga ia le whaatei tai mei pi upo le talo le la whai mo ta ua nefiafi. Ia na wha umai lor kako por kalame nei po, Yesu, whaafitai, ona o lau upo. Wa u whalongo. Ile awa onga wa ea wa o mai ea. Ia o manuia i o wala. Ia o manuia tusa ma le whaasino manga le anganga pa ia. Whaafitai lau upo. Wala watu ia te o Yesu. Na u whalongo lava o e whetalai. Oi o le ala, upu moni, ma le ola. E lea luatu se tasi le ta maa pea leu i atu. Whaatanga oi nei po, talatu lo loto ma lo ngang fifia. Fio mai, nofu tupu oi lo loto. Whai oi maari ma whaola i lo uolanga. Whai oi matai siri lo uolanga. O te manuia ona oi whaftai. Ona o lau upu ni nei po. Amene ma amene. Le tua fo iatu iati ole vinga mo le mātou whaise ngā luenga. Mātou te whaapea tu lavo i mātou aia. O au na le au ngā tumaru whatau wa. O iatu oi lo vinga whaamunia le atu nuu nei po. So se tasi wau whaalongolongo pang. Munia voi pore. Ia paanga masane por kalame. Munia foi leusi ia sauto e teimal tiuti o toe ne fiafi. Anga lei ole mātou nunga awala toe foi a inga tausi oi. Kau ngu ia inga foi iatu iati oi. Lau lava vi inga foi. Iatu vi inga iati oi tusa malau fitalainga le nei po vi. Ia o Yesu. O na lau suafa. Amene. Amene. Ia sa mo al tatou por kalame na ne fiafi. Fai de un familianga, fai foi de upo le ton familianga e lo finangalo. Ya me suele nei lonto nei po, talo na foi vai aso tatu to fai noi foi. Tu sai foi mal finangalo le tuole. So foi me leola, ya tatu to fai foi na vias mo fa wino proclame, so foi ia mai maluia. Maluia foi fiam ngalo ngo ton le vai aso. Ya maluia nei po. Praise the Lord. Ia matala fai toto. Olo umoto. Sauni Italia le pai mai o lau upu la wafionga o te olai o lau upu o le sulu i o uvae le bala bala pa foilea io wala e papoto ai pato ai ne soi puanga o la upu e paia e ai le bala
Le ua tule mai le tatu taimi le nei fuivanga la fiafi wa tolu minute wa te aile tu la sfulu. Ia ma ole te walunga i fu le na ole te tu ole sunga le whawhiangainga. Pasta Tavita le buka mo le tatu por kalambe ole taimi o filifilinga. Pe ona te walunga tuai le tatu por kalambe le nei a fiafi. A pena ona pui ma nga leile tu ole tu tali wantolan au auna. I mo te malawa ia wa fu i fea mga luenga o le aswa tai au. O manatu la te walunga te foma le tatu tautua le nei vanga le fiafi. Tatu whiroa i le aso wharaile i le alofa ma le anga le leio le tua. Patasi mai le tua i malolongo le nei po. Ia me se fo i la tolo whiangai mga luenga pio na masani ai. Ia le nei fo i a fiafi. Whamangalo se whamatalanga o le tau tamali i whale whalo le tua lo fina. Ngalo tatu whira i las Friday le alofa ma le anga le leio le tua. Whasoi fo i a. Eia i le mana Ola uku e paia Eia i le mana